ja znowu jestem ubrana? Czy każdy live Sherlocka musi się zaczynać od narzekania na to, jak jestem ubrana? Ważnie. Dajcie mi być znowu księciem ciemności! Tak się będę musiała przebrać zaraz do sprawy, ale... Póki jeszcze nie muszę. Chcę być księciem ciemności. John może być pastorem. Może zapamiętam. Siemanko! Ej! No, więc plan na dzisiejszy live jest taki, że może skończymy grę. Ale może, bo jeśli byśmy mieli zamiar skończyć grę w tym odcinku, to byłby to długi odcinek, więc ostatnio zrobiłam prawie 3-godzinnego Sherlocka, czego zupełnie nie planowałam, więc tobie nie obiecuję, ale jest taka opcja. Ja powiem wam, że nie podoba mi się to. Chciałam pokazać na coś myszką. Jestem genialna. Nie podoba mi się to serduszko, co teraz dodali na czacie, bo ja też widzę to serduszko i ono mi zasłania napisy. Bez sensu. Ale siemanko. Więc no, może skończymy grę, ale może, bo ja to bym najpierw chciała jeszcze zrobić te poboczne sprawy, tylko że brakuje mi jeszcze jednej pobocznej sprawy do osiągnięcia, której ja nawet nie mam i muszę ją jakoś zdobyć. I miałam ostatnio zapisane, gdzie mogę zdobyć tą sprawę, podsłuchując ludzi, ale wyrzuciłam tą kartkę. No, więc może najpierw zróbmy te, które nam zostały poboczne, mam nadzieję, że one będą krótkie. I może w międzyczasie coś znajdziemy, a jak nie, to będę googlować. No, znaczy bez przesady ta seria nie jest aż taka długa. Bywały dłuższe, no co karma. Potek mi tu siedzi i chyba zaczyna się... Tak, zdenerwowała się tym, że śmiem mówić. Jak śmiesz mówić, matko? Karma, to jak masz mi tutaj się denerwować i machać ogonem, to po prostu sobie stąd idź. No tak, ja wiem. O Boże. Ach. No więc, co my tu mamy? Torstki informator. Koperta, na której nic nie jest napisane. W środku jest pocztówka, na której widać budynek opisany jako Stary Kościół. Tekst na pocztówce. Są tam tacy, którzy potrzebują pomocy. Niektórzy potrzebują mniej niż inni. Pocztówka jest marki Micro FT, a logo to stylizowane litery oraz czerwona angielska róża. Co? Nie, Miss już skończyła Sherlocka jakiś czas temu. I tak powoli kończyłam tą grę przecież. Gdzie mam iść? W sumie to moglibyśmy jeszcze spróbować iść tam, gdzie mamy to M zaznaczone na mapie. Może to tam, czy nie wiem. Bo mam dwie rzeczy. O, albo jest coś w archiwum! O, to najpierw archiwum. Lubię archiwum w tej grze. 3 domy w dzielnicy Grand Sarai zostały obrabowane podczas pokazów magicznych. Policja zajmuje się sprawą. Nie wygląda na to... Ale wygląda na to, że nie zrobili dużych postępów. Dobra, czyli idziemy do policyjnych i zobaczymy. Tak więc, okej. Strasznie głośno chodzi mi komputer, nie wiem czemu. Porobimy sobie te 3 najprawdopodobniej poboczne sprawy, które nam zostały i ciśniemy 2 ostatnie fabularne historie. Co? Nie umiem mówić. Bo ja cały czas mówię, że został mi ostatni quest główny, a w sumie to zostały 2 tak technicznie, bo ja cały czas myślałam o tym ofiarnym jagnięciu. Ale została jeszcze nam ta magiczna miłość, która cały czas toczy się w tle, dlatego ja jej nie liczę jako quest fabularny, bo jak skończymy ten quest, to ten quest poniekąd też skończymy od razu, nie? Poniekąd. No, więc pociśniemy to i zobaczymy. Ale jeszcze zanim będziemy cisnąć, to słuchajcie, teraz to powinno zadziałać normalnie.
Tak, reklama. No, znaczy przypominam o G2, oczywiście linki macie w opisie, zapraszam tam po tańsze gierki, bo kupując tam gierki wspieracie mój kanał, więc zachęcam, zapraszam i dziękuję, bo ja mam wgląd, czy coś tam kupujecie i co tam kupujecie, czasem tam zaglądam, co zdarza wam się kupować i zawsze jak widzę, że ktoś coś kupił z moich linków, to się strasznie jaram, więc pamiętajcie, że kupując sprawiacie mi radość. Prawdziwą, autentyczną. Więc no, dziękuję. Tak więc lecimy z tym do policyjnego archiwum. Moje ulubione. Tu jest gazeta. Nie, chcę policję. Tu. Jej. A poza tym ja zauważyłam pewną tendencję a propos Miss i jej kończenia gier i mojego kończenia gier, że ostatnio za każdym razem jak ona kończy jakąś grę, to ja kończę ją zaraz po niej na 100%. Bo i Sherlock i coś jeszcze ostatnio takiego było. A, Hogwarts Legacy. Też było tak, że ona wrzuciła i się pochwaliła, że skończyła i ja dosłownie kilka dni później po niej skończyłam, więc... Zresztą ostatnio czymś jeszcze się chwaliła. A może nie? A może coś pisała ostatnio... Hej, obgadujecie, tak. Coś pisałaś ostatnio chyba o tym, że kończysz Lego Star Wars i to był ten moment, kiedy ja pomyślałam, o nie, to nie będzie gra, którą będę mogła skończyć razem z tobą, bubu. Bo nawet jej nie mam i nawet jej nie zaczęłam, więc... I nawet chyba bym nie chciała robić tej gry na 100%. Już, że zrobiłam Lego i nie mam mocnych na 100%. Mi w zupełności wystarczy, naprawdę. Ale dwie gry to już i tak coś. Ty nie lubisz Lego? To nie jest tak, że ja nie lubię gier Lego, tylko w moim odczuciu one wszystkie są na jedno kopyto i takie same i w momencie, kiedy skończyłam jedną, to czuję się tak, jakbym skończyła wszystkie i nie chce mi się po prostu tracić czasu na granie w kolejne gry Lego. W momencie, kiedy po prostu jest trochę inny setting, który i tak znam z filmów, czy na czymkolwiek są wzorowane te gry, jakoś tak naprawdę jest dużo innych dużych gier, na które wolę stracić trochę czasu niż na gry Lego. Więc no. A poza tym te Lego Star Wars, te najnowsze, saga Skywalkerów, to jest kobyła straszna. Ile godzin ci zajęło skończenie tej gry na 100%? Że to jest tak wielkie, że jakby... nie. A wiecie co ja mam w kolejce? Ja mam w kolejce drugą część Horizona, drugą część God of War'a, Final Fantasy XVI. Ja mam naprawdę dużo gier dużych, które leżą i czekają na mnie i chciałabym je przejść najlepiej na 100%. A nie mam na nie czasu. Co tak wcześnie live? Bo chciałabym dzisiaj skończyć grę. I zakładam, że zajmie mi to dużo czasu, więc stwierdziłam, że zacznę wcześniej. To może nie będę jej robić do północy. Dobrze. Co my tu mamy? Bo to były... kradzieże... Kradzież to jest jako wykroczenie? Albo skargi. Nie wiem. Trzy domy w dzielnicy. No to na pewno dzielnicę możemy sobie zaznaczyć. Nie mam zielonego pojęcia. Nie, no nie. Totalnie nie. O, Boże. Ale strasznie źle. Schemat przestępstwa? No przecież to nie może być aż takie trudne. Co ja tu mam? Wiem, jaka ma być dzielnica. I to w sumie tyle. No to na pewno tu. I może skargi? Gorzej. No Boże, co ja tam?
Czy mam dodatek do Horizona? Mam! Do pierwszego? Mam chyba z PS Plusa, ale przeszłam jedynkę tak dawno, kiedy ten dodatek jeszcze nie istniał, że później minęło tyle czasu, że stwierdziłam, że nie chcę wracać do tego dodatku samego, bo za dawno grałam w grę i nie pamiętam, jak się w nią grało, więc granie w sam dodatek po tak długim czasie wydało mi się bez sensu. Ale mam 2 do przejścia. I kurde, nie wiem. Jest dodatek do drugiego Horizona? O? Wiecie, nie wiem, bo ja mam chyba pożyczone od siostry, ale ona ma wydanie premierowe chyba, więc tam na pewno nie będzie dodatku. Co ja tu mam dać? Nie, to na pewno nie. O! Co w ogóle? Ofiary i co tam było? A, wykroczenia przeciwko mieniu, czy coś takiego. Bez sensu. Kradzież w domach się zalicza do wykroczeniu przeciwko mienia? Okej. Wyślijcie oddziały, by zbadali włamania i kradzieże pod tymi adresami. NB, cokolwiek to znaczy. Przyjrzyjcie się dobrze temu całemu niesamowitemu Alonso. On musi być z tym jakoś związany. Alonso. Kim jest Alonso? Jezu, John! Kurde, hejter John się obudził? Jest tylko do PS5? Chyba ta gra wyszła faktycznie... Jezus Maria. Boże. Faktycznie druga część Horizona wyszła na PlayStation 4. Na komputer chyba też? Nie? Nie wiem. Ja już się tak obraziłam na porty PC-owe, że nawet już tego nie śledzę. To co teraz? Dom Lady Grober znajduje się przy Gallifrey Street? Aha, czyli ten niesamowity Alonso miał pokazy i to wtedy się stało. Dobrze. Dobrze. ...262 godziny i jeszcze nie masz tej gry skończonej na 100%. To jest gra, w którą totalnie nie chciałoby mi się robić 100%, jeśli chodzi o osiągnięcia. Nie. Nie. Dobra. Pomiędzy Belweder i Bonanza. Okej. Tu gdzieś? Gdzieś? Mniej więcej. Bo generalnie schemat z tymi grami wygląda tak, że ja zaczynam grać w jakąś grę na kanale. Mist zaczyna grać w tą grę, bo ja zaczęłam w nią grać na kanale, a ja gram tylko na kanale, więc wiecie, gram po godzinkę tygodniowo, a Mist gra prywatnie, więc może grać więcej naraz, więc kończę tę grę szybciej ode mnie. Ale gdybym nie grała na kanale, tylko prywatnie, to bym kończyła szybciej od niej. Tam? Rezydencja.
Aha, że jedna misja nie dała rady graficznie na PS4. Prawda jest taka, że, czy moim zdaniem, wiem, że posiadacze PlayStation 4, którzy nie mają PlayStation 5, będą się burzyć o moje zdanie, że te wszystkie nowe gry już nie powinny wychodzić na poprzednią generację konsol. Bo to ogranicza to, jak te gry mogłyby wyglądać i działać. I mogłyby wyglądać lepiej i działać lepiej, ale muszą je, kurde, ograniczać technologicznie, żeby te gry mogły wyjść jeszcze na stare konsole. I kurze mnie to troszeczkę, nie? Ja wiem, że jak ludzie nie mają PS5, tylko mają PS4, to jakby nie zgodzą się ze mną, bo oni chcą mieć dostęp do tych gier również. Ale, kurde, to hamuje rozwój gier. I jest niefajne. Dzień dobry, pani. Who do you think you are, barging in here like this? Another hack writer from the Chronicle, here to mock my misfortune? I will not tolerate your lampooning. I have no intention of mocking you, and I am no hack writer. My name is Sherlock Holmes. Holmes! The name sounds familiar. Are you perhaps related to that brilliant young man, Mycroft Holmes? My late husband, Sir Ralph, spoke very highly of him. Yes, indeed, he is my brother. I am sorry for your loss, Lady Gruber. Loss isn't the word for it. It's an outrage. It was a black pearl necklace, not some mere bauble. Actually, I meant your, never mind. What happened exactly? What happened? I was robbed, for heaven's sake. While my guests and I were enjoying the amazing Alonzo show, a thief broke in through the window and stole my necklace. Jezu! Bo ja też tak, jak ona zaczęła odpowiadać na jego stwierdzenie, to miałam takie, a on nie mówił o stracie jej męża? Ale dobra, ja tracę wątki bardzo często, więc nieważne. Po czym się okazało, że jemu chodziło o jej męża. Jako posiadacz PS4 się nie zgodzę. No, naprawdę. Ja was wiem. Jakby ja rozumiem wasze podejście. Ale mojego zdania nie zmienię. Do you suspect anyone? One of your guests, perhaps? Good heavens, no. My soirees are strictly for Cordona's creme de la creme, very far removed from the debaucheries of that libertine Lady Calf. Do I suspect Lady Vaughan, the governor's own cousin, or the Right Honourable Lord Crane, or Lieutenant Colonel Wolfe from Dorset? Preposterous! It was a magic show, yes? Oh, yes. Alonzo turned cards into butterflies. An impressive spectacle. Everyone loved it. Lieutenant Colonel Wolfe became so excited he had a coughing fit. I had to send him to the guest room to catch his breath. I'd like to take a look at the crime scene. Please go ahead, Mr. Holmes. I haven't touched anything whilst waiting for the police. Those laggards do take their time, don't they? Co? To, co teraz robię? Czy jest z dodatku? Nie mam zielonego pojęcia. Możliwe. Ja naprawdę nie wiem, bo ja kupiłam to wszystko razem, więc ja nie wiem, co jest z dodatkiem. Ale jaki ta pani ma ładny dom. Sherlock, nie załamuj się. Patrzcie na ten sufit! O mój Boże! Jaki piękny! W ogóle ja mam wrażenie, że my już znamy tą panią? Chociaż możliwe, że ta pani z początku gry, u której kupowaliśmy kostiumy, wyglądała podobnie. Możliwe, że miała podobny model postaci, tylko makijażu nie miała. I była inaczej ubrana. Don't distract me. This part's tricky. Lubię tą muzyczkę. Jezu, ale to jest ślicznie. Znaczy, nie chciałabym chyba mieszkać w takim miejscu, ale... The audience don't notice the secret compartment hidden behind all the cards.
Pushing this button swaps the upper and lower compartments and releases the butterflies. Signed by someone from the audience, I think. A, no to możliwe, że jest w dodatku, jak nie kojarzysz tej sprawy. Ah, this Alonzo enjoys changing faces as much as you do. A hint of gravitas on my wardrobe. Ale tak powoli zbliżając się do końca tej gry, wiecie co wam powiem? Książki lepsze. Naprawdę, gdybyście kiedyś chcieli zagrać gry z Sherlockiem albo obejrzeć filmy z Sherlockiem i uważacie, że to jest fajne, to naprawdę radzę wam, przeczytajcie książki. One są dużo lepsze, serio. Boże! Naprawdę. Bo czasem jest tak, że to oryginalne dzieło nie jest takie fajne i fajniejsze są właśnie te dzieła, które powstają później na bazie. Czasem tak bywa. Ale książki z Sherlockiem no naprawdę dobrymi książkami. Serio. Chcę kiedyś wszystkie w końcu skończyć. Jedyne co mi powstrzymuje to to, że musiałabym wrócić do słuchania audiobooków na Empik Go, a mi się nie chce. Teorie Sherlocki też są na Storytelu, ale z innym lektorem. Więc czy tu jesteś jeszcze? Chyba tylko John. I teraz te motylki latają mi po domu. Ale słodkie. Hej! Siemanko, John, wygodnie? This room suits me, doesn't it? Zamieszkaj tu. Pani się nie zorientuje, nie przejmuj się. All the other jewellery is untouched, but why? Siemanko, lichotka. Kasia, co? Co ty napisałaś właśnie? Bo ja mam takie wrażenie, że te wszystkie dzieła, które powielają historię Sherlocka, trochę go jednak zmieniają i zostawiają tą bazę tego, jaką postacią on mniej więcej jest, ale jednak wprowadzają pewne zmiany. A jednak to, jaką on jest postacią w oryginale, jest takie perfekcyjne, że jednak te wszystkie zmiany, które są wprowadzane w filmach, serialach i tak dalej, są takie, że to nie jest ten Sherlock. I ja naprawdę mam do niego ogromną słabość. This butterfly must have seen something. Come on, little chum. Spill it. How did it get here? These cards are carefully arranged. The thief is trying to tell us something. Aha, okej. Ale piękne lustro. Trzeba taką piękną krychę na środku. This bedroom looks more like a treasury. Or a dragon's lair. Even asleep, she's guarding her precious hoard. No, kurde. The glass and the locking bars are intact. The windowsill is perfectly clean. A mam taką, ale wiesz co, taka wielka kobyła, gdzie masz wszystkie opowiadania z Sherlockiem, są fajne, tylko problem jest taki, że to jest turbo niewygodne do czytania, nie? I fajnie jest posiadać coś takiego kolekcjonersko na półce, ale żeby to czytać, not so much. Czy ja bym to mogła... O, żeby mi to nie wisiało tutaj. Co się tutaj wydarzyło? Gościu wypuszczał motylki.
A że co, że on się źle poczuł? A, że ten pan, kurde, nie wiem. A co, złodziej miał wspólnika? Nie rozumiem w ogóle, co tu się dzieje, bo nie... A może to... Przynajmniej jest jakiś związek między tymi planszami? Ale on skakuje do środka? Nie rozumiem. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Ale wiesz co? Bo ja chyba czegoś nie załapałam. Okno jest otwarte, ale nie ma na nim śladów włamania. Pozostała biżuteria jest w nienaruszonym stanie. Na toaletce położono 4 karty. Asa, 8, 7 i 8. Wyszedł na chwilę do pokoju gościnnego podczas pokazu. Okej. No to może po prostu to. Że on się włamał? Kurde, nie kumam. Znaczy, to by było chyba za proste, ale tutaj było napisane, że nie ma śladów włamania. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Jezu, nie wiem. Nie, w ogóle. I tak będę mieć łapki w dół od Johna. You're not even trying, To Sherry. nie ma sensu. Concentrate. Ale ja wiem, ja wiem, John, Jezu, no. The Okay. Lieutenant Colonel picked the lock to the bedroom and opened the window to make it look as though someone broke in. Aha! Okej. The thief didn't break in through the window, as he would have you believe, Lady Gruber. He picked the lock of the door from the guest room. It seems as though Lieutenant Colonel Wolfe has sticky fingers. But why would someone of his station commit such a crime? He's a reputable man, a commander of the Dorset Regiment's 3rd Battalion. Did he introduce himself to you as such? Why, yes. He was such a debonair gentleman, a brilliant raconteur. And an impostor to boot. A thief in wolf's clothing, so to speak. But, Mr. Holmes, that is a serious accusation. The Dorset Regiment has only 2 battalions, Lady Gruber. What are you saying? I need to sit down. Well, you know, I may catch the thief yet. Until then, I bid you farewell.
Powiedzcie mi, czy... Wszystko mam? Czy lieutenant i lieutenant to jest to samo słowo, tylko oni je tutaj tak dziwnie wypowiadają, czy to są dwa różne słowa? Bo tutaj oni mówią lieutenant i to jest tłumaczone jako pułkownik, a lieutenant to jest porucznik? Jezu. Nie wiem. To naprawdę zaczęłam tak grubo rozkminiać, czy oni po prostu tak dziwnie wypowiadają to słowo, bo ja to słowo znam, wiem co znaczy, z Detroit, nie? Bo tam był lieutenant, ale to chyba był porucznik. Jezu, nie pamiętam. Stanowiska wszystkie, kurde, policyjno-wojskowe, to jest dla mnie zawsze czarna magia i ich nie ogarniam, a tym bardziej po angielsku. Dwie osobne rangi. Okej. No bo brzmią inaczej, więc to w sumie miałoby sens. Tym bardziej, że pułkownik, porucznik poniekąd też są podobnymi słowami po polsku. Dobrze. Czyli idziemy dalej. Baskerville. Na północ od skrzyżowania Silent Way w dzielnicy Grand Sarai. O Boże. Ej, to jeśli to jest dodatek, to jakie ma oceny na ten? Na Steamie? Jestem ciekawa. Nie! Jezu! To, o! Ale tak jak sobie tak myślę dogłębniej o tej grze, to dochodzę do wniosku, że ona taka trochę brzydka jest, nie? W sensie... Naprawdę mogłaby wyglądać lepiej. I dalej nie jestem w stanie zrozumieć, czy te wszystkie tekstury i takie nierówne krawędzie wszystkiego to jest jakby styl i zamysł artystyczny, czy po prostu ta gra jest niedopracowana, nie? I tak... No patrzcie na tą trawę. No co to jest? Well, aren't Dzień you dobry. a dashing young man? May I ask your name? Sherlock Holmes at your service. I'm Lady Carr, but please call me Miriam. How have I never seen you at any of my parties? Oh, you've missed out on so much fun. The latest one was a blast. First, a magic show, and then, to everyone's surprise, an audacious burglary. I beg your pardon, Lady Carr, but why are you so excited? Wasn't it your house that was burgled? Let me ask you, have you ever witnessed a crime at a party? Of course not, but my guests have. Oh, it was a night to remember. Everyone's gone home, but at least I have these fine gentlemen here to keep me company. Co tu się dzieje? Czy pani jest w przyszłości? W sensie, ona tak strasznie nie pasuje do tych czasów, które nas tu właśnie otaczają. I pod kątem tego, jak się zachowuje i jest ubrana i w ogóle jakby... Co się dzieje w ogóle? Nie. This looks quite lax for a police investigation. I'm sure the officers are eager to Gołe sink their ramiona. teeth into the case, but I thought a small aperitif wouldn't hurt. Nothing like a little champagne to get the brain working, I say. Could you be more specific? What exactly happened? Well, there were drinks and hors d'oeuvres, followed by more drinks, of course. And then we gathered to watch the amazing Alonzo saw himself in half. Oh, it was breathtaking. Some guests had to be revived with smelling salts. Then I invited everyone upstairs to see Abel's collection of curios. And there, someone had stolen Abel's treasure.
You mentioned a treasure. Frankly, I have no idea what it is. Some kind of shell the size of a dinner plate. Didn't look that valuable to me. Abel brought it back from America, a place called Massachusetts or something. You mean Massachusetts? Yes, Massachusetts, that's what I said. He's been strangely obsessed with it ever since. Locked it inside a chest like some treasure. Poor Abel, he's going to be so upset when he returns. Who is Abel? Your husband, I take it? Yes. My Abel is a famous, what do you call it, astrologist. He travels the world, digging up saucy sculptures, old chamber pots, that kind of thing. You boys and your silly hobbies. Ale dziwna babka. No, taka wyzwolona kobieta, która ma bogatego męża, który ma jakieś głupie hobby i w ogóle haha, zostałam okradziona, haha. Ale przynajmniej się działo, co nie? I'd like to take a look upstairs where the burglary took place. Certainly, be my guest. Such panache. You have to see it to believe it. Ale babka, nie mogę. Okej, dziękuję. Ale oni mają domy, o kurde. Bez kitu. No, w takim to już bym chciała prędzej mieszkać. Jakbym miała wybierać pomiędzy tymi dwoma, to tu prędzej. Wydaje się taki wytulniejszy, tylko syf straszny. Ale Shards of a broken bottle. That must have been one wild party. dzień dobry. Sir, I only just washed the upstairs floor. Just stay down here until it dries. Sir, I only just washed the upstairs floor. Dobrze. Just stay down here until it dries. Oh gosh, I feel sorry for the housemaid. Oj tam, oj tam. Uuu. This deceptively simple box is actually an elaborate apparatus. Alonzo must be a short, lean person to be able to fit inside. An Aha. industrial-looking saw, I imagine it's fairly loud. The saw was working for several minutes to build up tension in the audience. Bardziej stonowany? Nie, on jest po prostu w zupełnie innym stylu urządzony. Ale nie powiedziałabym, że jest bardziej stonowany. Chyba nie jest słowo, którego szukasz, mam takie wrażenie. This ribbon bears faint traces of soot. Short brown hair without a root. Well, there ain't any rabbits in this hat. Czy ludzie się będą mnie bali, jak się ubiorę jakoś tak... Bo ja coś jeszcze wcześniej dostałam chyba. Takie mam wrażenie, że coś mi się odblokowało też. O, wąsy! Okej, ujdzie. Nie. O. Maraton przyjęć u Lady Cal. Okej. Czy to jest coś ważnego? Nie wiem. A się muzyka uruchomiła, Jezu. Lady Calf certainly spares no expense.
Czy ja mogę iść na górę, czy będzie tutaj kolejne przestępstwo i sprzątaczka mnie zamorduje? W sumie ładnie poprosiła, ale proszę pani, ja tu pracuję. Okej. Okej, jeszcze... Już było sprzątane? Mhm. This doesn't make sense. Why haul this machine up here if one could just steal the chest? I'm not half bad, am I? You have to admire the gore. It looks like a leaf from a fruit tree. Botany is not exactly my forte, but it could be a pomegranate, possibly? Sherlock właśnie przyznał, że coś nie jest jego mocną stroną. Okej, wyrobi się jeszcze. Ej, to ktoś tutaj miał naprawdę niezłą kolekcję. Ej, serio? Wow. Nie wiem, czy muszę czytać to wszystko, ale... I can tell this one is old. Tak, to na pewno to. Hmm. Czy tu jesteś jeszcze? Chyba nie. To saw the chest and mask the sound, the thief used the same equipment as in the magic trick, and at exactly the same time. Okej. Wciąż dziwne. Liść drzewa owocowego to może być granat. Nie widziałem w domu żadnych owoców tego typu, więc liść ten pochodzi pewnie z ogrodu na zewnątrz. O, okej. O, Mass Effect, dobra gra, polecam. Are you quite certain that you don't want a drink, Mr. Holmes? Nie sądzę. No problem. The investigation's well underway. That's it, a pomegranate.
Drabina. This ladder's pretty long. Long enough to reach the first floor. Aha. Ten wąs jego. Nie mogę. Chociaż chyba moja kamera wam zasłania tego wąsa, ale... Bawi. These gardening clothes look dirty, but those aren't grass stains. It's paint. These are fake. Zaraz, ktoś udawał ogrodnika, Large boot, size 9. malując farbę tak... Znaczy, malując ubrania farbą tak, żeby wyglądały na brudne. The rubber is very thin, too thin for actual gardening work. O. Chyba już nic więcej nie ma. Chyba. Ale ładny słoneczko. Ładnie. Czy ja z tą drabiną coś jeszcze mam zrobić? Czy... This ladder's pretty long. A, chyba nie. O! Can you satisfy my curiosity? I have nothing to hide, sir, but I've never heard of this. Ale to drzewo, o które pan nie pyta, nie jest tutaj 3 metry dalej w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Proszę pana, się nie znam na owocach. Dobra. I can tell you how the crime occurred, ma'am, but first, if you'll indulge me, you don't have a full-time gardener, do you? No, I don't. Why, do you think the lawn needs mowing? Your lawn is perfectly fine. I just wanted to confirm my theory. The thief was disguised as a gardener in order to blend in with the servants. He used a ladder to climb up to the first floor and later escape. But the sawing? Surely we would have been alerted by the sound. Ah, this is where it gets interesting. You see, the thief timed it precisely to match Alonso's performance. Evidently, he knew the trick inside out. Golly gosh, that makes it even more extraordinary. Mr. Holmes, you are a delight. You absolutely must come to my next shindig. I can't think of anything I'd rather do less, but this investigation is far from over. Farewell. To był szybki koniec rozmowy. Ale on jest piękny z tym wąsem, Boże. Okej, ostatnie. Czy to działa? Chyba była ścinka, co? Dostałam tyle powiadomień nagle, że myślałam, że już do mnie piszą na Discordzie, Jezu, nie działa, ale nie, to tylko były maile. Działa? Weźcie, dajcie znak życia. No, tak się mało dzieje, strasznie niebiesko się zrobiło generalnie. Mocno ścina. Tak była. Już nie ma? Tak, to moja wina, bo tu mi coś się zaświeciło na czerwono, więc to ode mnie było. Ale... Jest okej. Ktoś poza moderacją mógłby się odezwać. Tak, to było u mnie. Mam nadzieję, że widzieliście koniec tego dialogu, bo był piękny. Okej. Tu. Ci z nami źle? Nie, jest super, tylko miło by było, gdyby ktoś inny też się czasem odzywał. Okej, tutaj. Przepraszam. Spieszy mi się. Tu. No, gdzieś tutaj.
Przepraszam, Jezu! To? Zaraz, o który budynek chodzi? Ten? Nie, to jest skrzyżowanie. No chyba, że... Nie, bo to konie mi... Ja jestem na dobrej ulicy. Skrzyżowanie tych dwóch ulic. No tutaj. Jak w mordę strzelił, no. To raczej wyjście byłoby gdzieś w tym skrzyżowaniu, nie? Ten miałby sens. Potem tutaj. Ale to ani jednego, ani do drugiego nie da się wejść. Zgubiłam się. May I ask for your assistance? Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Kurde. Znaczy nie no, tylko raz mi się zaświeciło, że coś jest nie tak. Poza tym to wygląda, że jest okej. Jezu, tutaj! Dobra. W najgorszym wypadku nie zrobimy dzisiaj tego wszystkiego. Jakby było bardzo źle. Jakby się działo źle, to piszcie mi od razu po prostu, żebym wiedziała. Bo jak mi nie mówicie, tylko resetujecie live'a, to ja nawet nie wiem, co się dzieje. Ej, ale chyba strasznie źle się podziało, bo strasznie dużo ludzi sobie poszło. Strasznie dużo sobie osób poszło. Najgorzej. Dzień dobry. My apologies, but I am not in the mood for visitors. Not after the debacle that was my last auction. Stolen from by my own valet. Bitten by the viper I nursed in my bosom. Oh, the indignity. Oh, drama indeed. My name is Sherlock Holmes, and I could help you get to the bottom of this. Sir Finley Lane, philanthropist, industrialist, art collector. It is a pleasure to meet you, Mr. Holmes. I suppose I could use your help, if only to confirm my suspicions about Vincent. Please, Could you tell me more about Vincent? A scoundrel with one leg and two faces. He's been my valet for a dozen years. Who would have thought that he would stoop so low as to steal from me? Vincent has only one leg. He lost his right leg in the Crimean War, but despite his age and his peg leg, he's actually quite spry on his on his foot. I took him in, gave him a job, and this is how he repays me. What happened at the auction? I intended to sell the gem of my collection, Cordona cypresses, to fund an orphanage. God knows we need to take some of these poor waifs off the streets. To entertain my guests before the bidding, I arranged a magic show. When it was over, I went upstairs to the gallery, and it was gone. The cypresses were gone! O, przyszedł! Dzień dobry, panie Sebastianie! Cieszę się, że pana widzę. Próbuję skończyć grę. Idzie mi powoli. Internet nie pomaga. Did your guests enjoy the show? Oh, yes. The amazing Alonso is well worth the money. The orange trick was nothing short of amazing. Everyone was completely enthralled. So you suspect your valet of stealing the painting? There's no one else to suspect. He's the only person other than myself who was upstairs that day. He had asked for a day off only the night before, so I was a little surprised when he came here just before the auction. Did he tell you why? Something about a damaged wallpaper roll. I'm refurbishing some rooms, you see, but that's his job. I don't bother myself too much with the details. I'd like to take a look upstairs where the burglary took place. Well, you look like a decent man, Mr. Holmes. Here's the key to my gallery. It's the only copy, so please don't lose it. To by było bardzo smutne i niefortunne, gdybym go teraz zgubiła.
Kurde, ale domy, nie, naprawdę. Jestem pod wrażeniem. Ładniejsze od These mojego. must be the names of the contributors. Wiem, że Sebastian to... O Jezu, mi... Wiem! Ale tu się nazywa Sebastian. Znaczy, połączyłam kropki, bo awatar jest ten sam. O, no i fajnie. These are real sweet smelling oranges, not props. O, wow, super. Chcesz się poczęstować? No, mogę... Jesus! Ah! Oh. There are traces of concealer on the rim. No. Halo? Secret compartments are hidden amongst the fake foliage. Nothing but a clever illusion. Znaczy, celowanie w dowody to jest trochę koszmar, dlatego że w ogóle nie byłam w stanie wykręcić kamery w taki sposób, żeby najechać na te okulary. Coś jeszcze? Tu się da skręcić, więc pewnie... O, właśnie! Pushing this button makes the oranges grow within seconds. To on miał różne te występy w różnych domach. Wow! Jestem troszeczkę pod wrażeniem. Czy tu jesteś jeszcze? Chyba nie. A tu nie ma drzwi. A nie, są. Oh, someone Oh. spilled the paint. Mind your step, Sherry. Right, footprint size 9. Okej. The paint splatters on the plank and floor don't match up. Fella's only got one leg. Can't blame him. Okej. Jezu, wdepnęłam. Ale pewnie tego nie rozdeptuję, nie? Of course, że nie. Stray lepszy. Bardziej dopracowany. Kot zostawiał kocie łapki odbite, jak wchodził w farbę, a Sherlock nie zostawia. Jak macha tymi nóżkami. O. If it were up to me, this renovation would have been much nicer. Mhm. Ale dziwny dom. The end's in miner's end. The end of what? Of some miners, apparently. It doesn't matter who squeezes the oranges. What matters is who gets the juice. Okej. Cordona cypresses. Angelo Cicchetti, 1840. The frame is intact. He took only the canvas. Wszystko? Na pewno nie wszystko, bo... nie mam kuleczki. Nic tu nie ma? Chyba też nie.
Chyba też nie. Czegoś mi brakuje. Okej. Farba. No! Dziękuję. O Boże! Ja dopiero zaczęłam. Nieważne, że się za 2 godziny. A tak se to wykminił? No nie wiem. Okej, spróbujmy tak. To by miało sens, że on to stąd wynosi, nie? Bo tam było, że brakuje tego. Ale z kolei tylko jedna noga jest odbita. Mógł tylko jedną nogą wdepnąć. Ciężka sprawa. Czy tam na dole coś jest? Chyba nie. Ktoś miał... Ktoś był... Kurde, co się wydarzyło? Tak nad ludźmi? I nikt tego nie zauważy? Okej. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Nie mam zielonego pojęcia. The thief entered the house disguised as Vincent, removed his fake peg leg, and walked across the plank to the gallery where he stole the painting. Aha. Czy ja dostałem jakieś nowe ciuszki? Chciałabym, nie obraziłabym się za nowe ubranie, ale chyba nie. Your valet is innocent, Sir Finlay. In fact, he wasn't even here on the day of the auction. But I saw him with my own eyes. The man you saw was disguised as Vincent, with both his legs present and extremely capable. As you were engrossed in the show, he walked across a plank to the gallery right above your heads. An acrobatic feat of no mean proportions. My good old Vincent, in truth, I didn't doubt him for a second. Do you know who the brazen thief is? Not yet, Sir Finlay, but rest assured I will find him. I would be much obliged if you'll recover my painting, too. Just think of all the urchins who would get a chance at honest work. Wait a moment, I thought you were planning to fund an orphanage, not a workhouse. Bah! Workhouse. What an outdated notion. The orphans will be fed, clothed, and educated. Yes, they will also learn an honest trade. What's the harm in that? Surely it's better than picking pockets and begging on the streets? Pana. With all due respect, Sir Finlay, this is exploitation of child labour, no matter how you look at it. You're entitled to your opinion, sir, but the fact remains the painting belongs to me, and what I do with it is nobody's business but my own. Thank you, and good day. Wybór
oryginale Sherlock też troszeczkę wykorzystywał dzieci do swoich potrzeb. Znaczy, w sensie tak, że pracowały dla niego. Żadne brzydkie rzeczy, więc no jakby czy to by Sherlockowi przeszkadzało? Nie wiem, bo jakby no dzieci były jego pracownikami poniekąd. Płacił im, ale wciąż. Wiesz co, musiałabym ci sprawdzić, czy ten Plague Tale jest w PS Plusie. Chyba nie. Ja chyba myślałam, że mogłabym zagrać w tą drugą część, jak wykupiłam Game Passa, bo jest w Game Passie, ale już nie mam tego Game Passa, bo stwierdziłam, że za dużo za niego płacę, a za mało z niego korzystam. Więc w tym... John? Co tworzysz? The next lot is Sherlock's Unmentionables. Do I hear £500? 400? Kubek. Co? Złodziej pozostawił po sobie 3 wskazówki. 4 karty na toaletce, asa, 8, 7 i 8. Nie, 8, 7 i 8. Koniec jest gdzieś w Miner's End. Przebranie ogrodnika. Czy ja mam znowu iść do... Bo ja mam iść do jakiegoś archiwum, ale... policyjnego? Nie wiem, ale możemy spróbować. A ja tu nie wszystko... zaraz. Ja nie miałam tym. Ale to był istotny... Znaczy... Oczywiście z jego perspektywy to wyglądało szlachetnie, ponieważ to były ogólnie bezdomne dzieci, które dla niego podsłuchiwały różnych ludzi i on im płacił za informacje. Więc dawał pieniądze dzieciakom, które tego potrzebowały, za rzeczy, które i tak nie były problemem dla nich, żeby je robić dla niego. Ale wciąż jakby... Co tu jeszcze jest do zrobienia? Bo nie było tym, no. Coś pominęłam, kurde. I nie wiem co. I nie wiem gdzie. Już obraziłam właściciela w międzyczasie. Kiepsko. A tam na dole coś... LOL. These must be the names of the contributors. To. Pretty big for an orphanage. An ambitious project. No! Okej, dobra, możemy stąd iść. Idę stąd, którędyś. Dziękuję. Do widzenia! Nie wiem, czy ja mam tego szukać w policyjnym. Ale spróbujmy. A może nie? To może znaczyć as 878 i to przebranie ogrodnika.
Może ja mam tego nie szukać tutaj? Nie mam pojęcia. A jakie my jeszcze mamy archiwa? Mamy gazetę i miejski. Nie mam zielonego pojęcia, co ja mam robić. Jedyne, co jest dla mnie oczywiste, to dzielnica. A reszta? Nie wiem. Ha. Ta sprawa się nazywa Więcej niż żart. Ale ja bym to sama chciała wykminić, tylko kurde... Nie mam pojęcia, czego się chwycić trochę. Dzielnicy to na pewno. Tak sobie teraz pomyślałam, że to ten as, 8, 7 i 8 mogą wskazywać na rok, ale chyba jednak nie o to chodzi. Ile spraw ci jeszcze zostało? 2 poboczne i 1 główna. 1,5. 1 i koniec gry. Nie wiem, coś takiego. No fajnie było to dzisiaj skończyć. A to co, macie dla mnie jakąś podpowiedź? Bo nie ukrywam? Nie mam pojęcia, czego mam szukać. Bez kitu. Może mi nie piszcie tak bezpośrednio, tylko napiszcie mi chociaż w którym archiwum. Chociaż tyle, nie? Trochę mam pustkę w głowie, nie ukrywam. Ale mi zagięła ta sprawa bez kitu. Podobnie jak ta, która była z tą włamywaczką. To tam też po prostu totalnie... Bo tam ta dzielnica była taka z tyłka strasznie. Zaraz. Tu. Dzień dobry. Dawno mnie tu nie było. Tutaj dawno niczego nie szukała. A może tu? Ach. O Jezu, znalazłam! Przedsiębiorstwa z XIX wieku! Ja pierdzielę! W ratuszu! What?
O, znalazłam! Sama jestem z siebie dumna, kurde. Atelier kostiumowe Gimbala znajduje się przy Copper Street pomiędzy... no, tam. Założone w 1878. Wpadłam na to, że chodziło o rok. Ha, okej. Dużo łapek od Johna w dół dostałam, ale przynajmniej mam satysfakcję, że wreszcie mi się udało. Zbankrutowało w tym samym roku. Budynek stoi opuszczony od tamtego czasu. Okej. Dobrze. Fajnie. Dobra. To co? Tutaj. O Jezu. A jakiej ulicy ja szukam? Copper Street. Okej. Tu gdzieś. Okej, kurde, daleko od wszystkiego. Chyba najbliżej. Ale że na ten rok wpadłam. O! Nie, dalej. Tu gdzieś? No, gdzieś tu. To? Tutaj? Halo! To? Tutaj? Nie, bo to jest... Aha! Okej, ja czekam, aż mi się wyświetli na mapie nowe miejsce odkryte, a ja już po prostu mam to miejsce odkryte. You Dobrze. must be the amazing Alonso. Sir, if you want to book a show, unfortunately that is not possible. All of my props have been confiscated until further notice. And if you're here to ask me about those burglaries, I have nothing to add to what I've already told the police. It wasn't me. To wcale nie jest kobieta w przebraniu. Nie trochę. Ta gra nawet nie próbowała, nie? Długie, cienkie palce, zamaskowane piersi to wszystkie dowody, których potrzebowałem, by zrozumieć, że niesamowity Alonso to kobieta, która przebiera się za mężczyznę.
Takie to były czasy, słuchajcie. Trop wskazówek mnie do niej doprowadził i nie wierzę w zbiegi okoliczności. Zastanawiam się, czy jej prawdziwa płeć to jedyne, co trzyma w tajemnicy, czy może jej przebranie to jedynie wierzchołek góry lodowej. Alonso jest podejrzany. Bycie kobietą to nie zbrodnia. No co ty. Nie jestem w stanie wydedukować po cienkich palcach, ale jej wąsy od razu zdradzają, że jest kobietą. Podejrzewam, że ciężko jest być iluzjonistką w XIX wieku. Trudno ją winić za próbę zbudowania własnej kariery. Przebranie się to nie przestępstwo i nie mam solidnych dowodów, aby stwierdzić jednoznacznie, że to niesamowite Alonso stoi za tymi kradzieżami. Wolałbym raczej wysłuchać najpierw jej historii. Myślę, że nieważne jaka jest prawda, Sherlock zdecydowanie musi tutaj zadośćuczynić kobietom za to, jak je traktował na początku tej gry, więc bądźmy mili. I'm investigating the burglaries in Grand Sarre. The clues led me to this atelier, but I did not expect to see you here. Someone has clearly been playing tricks on you. Cruel tricks. It's good to know that you're on my side. I'm here seeking answers the same as you. The person behind this knows my tricks well. So well that it's uncanny. The thing is, I used to practice here back when the atelier was in business. Some of my props are still in the basement. And the answers are too, I think. What are you waiting for then? Look around you. This neighborhood is a criminal's paradise. The building is overrun by bandits. What should I tell them? Don't mind me, fellas, I'll be in and out. Tylko godzinka. Nie przejmuj się. Dopiero jedną sprawę skończymy. Jeszcze jakieś 3 przed nami, więc spokojnie. Jeszcze z jakieś 2 godziny to posiedzimy, myślę. Guilty as charged. Mine is a slow grower. Miss, please, I can see that you're a woman. Very well, I am a woman. So what? I've learned all my own tricks. I want to be taken seriously. Nie, smutna muzyczka w tle. Do you really think that if I didn't put on this act, I'd bask in the glory of being the world's first female magician? Actually, that sounds quite plausible. Huh, that's easy for you to say. Sometimes, if we want to be true to ourselves, we have to pretend to be someone else. My friend told me this once, and I think that he's right. It strikes me as rather dubious reasoning. Who is this friend of yours? A close friend, who recently arrived from France. Let's leave it at that. You may have exposed me, but I simply don't see how my personal life is relevant. Fine. I'll go inside and see if I can find something. Don't go anywhere. 3 ostatnie. No wiesz co, bo zostało, znaczy to już kończymy. Jeszcze chciałabym zrobić tą sprawę poboczną. Jeszcze chciałabym zrobić jedną sprawę poboczną do osiągnięcia, więc 2 sprawy poboczne nam zostały, no i ta jedna główna i koniec gry. No. Nie 3 fabularne. Nie 3 fabularne, nie. Excuse, no tego to się nie spodziewałam, proszę pani. Jak pani mogła? Już nie morduje ludzi, nie? Too simple. A, biegnij do niego! Don't cry, you'll live. The snuff's ready. O! Mówisz. Take a rest, my friend. A teraz masz maskę. Time to knock this guy out. O Jezus Maria, prawie go zastrzeliłam. Don't cry, you'll... Give him the pepper snuff. Nie w tę stronę, ale okej. Don't bother moving. You've lost. A, kurde,
Cholerne przeładowanie naboi. Gorzej. Now. No more. The snuff's ready. Just die! Nie, o, proszę pana, kurde. Nie, just die. You just die. Au. Kurde, porto. No. Już koniec. Too simple. Zbrojony to na koniec, nie? No, litości! Poszli wy! Kurde. I'm coming for you. Don't. Give him the pepper snuff. Take this! Kolejny szmat. Te... Kurde. Co ich tak dużo? Zaraz. A on biega za mną. Masz do zestrzelenia to... We were. Ups! To nie było planowane, sorry, Ron! W rękę mu chciałam strzelić. Too simple. The snuff's ready. Czemu ta tabaka zawsze się robi na sam koniec? No i łapka od Johna w dół. Kurde, przez przypadek jeden tylko, Boże! Wiesz co, no teraz to akurat robiłem poboczne sprawy. Ale, zaraz, co ja miałam? O! John! Jezu! Prawie dostałam przez ciebie zawału, debilu! These little fellas. Jezu! Ja rozumiem, że ty się pojawisz w różnych miejscach, ale żeby się tak nagle zrespić przed moimi oczami? Boże! The same oranges as we saw at Lane's house. Timed to perfection. The saw was tested on different materials, most meticulous. These must be the diagrams of all the magic tricks in the amazing Alonzo's arsenal. John, przestań! You're getting warmer, Mr. Sholmes. Warmer still. Join me at the fireplace. Ale to znaczy, że ta osoba była Warmer przygotowana. still. Join me at the fireplace. Bo powiedziała do mnie po nazwisku, imieniu, nieważne, do mnie się zwróciła bezpośrednio. Zwrócił? List do Sherlocka Holmesa. Drogi Sherlocku Holmesie. Ufam, że ty czytasz ten list. To jasne, że nikt inny nie byłby na tyle bystry, by podążyć za wskazówkami. Policja wszędzie jest raczej niekompetentna, ale tutaj są naprawdę wyjątkowo beznadziejni. Wyobraź sobie moje zdziwienie, gdy się dowiedziałem o twoim istnieniu. Istny z ciebie diament w kupie łajna. Nareszcie godny przeciwnik. Zrozum. Okradanie innych to pewien rodzaj magii. Każdy magik korzysta ze swojego repertuaru sztuczek, by oszukiwać widzów. Alonso jest niezłym magikiem, ale nie jest ona najlepsza. Ja jestem najlepszy. Na imię jej Melinda. Tak przy okazji. Jak wszystko na tej wyspie, nasz romansik zaczął mnie nudzić. What? Więc postanowiłem zrobić jej ostatniego psikusa, zanim stąd wyjadę. A jeśli to czytasz, moje wysiłki nie zostały całkowicie zmarnowane na niczym?
Okay. Muszę przyznać, że... Ale to było specjalne przekręcenie imienia nazwiska, czy on naprawdę nie wie, jak ja się nazywam. Mam słabość do sierot, więc wystawię ci obraz. Niech zostanie przeznaczony na jakiś szczytny cel. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Pan Lupin. Lapin? Nie wiem. Cordona cypresses and a bonus wallpaper roll. No, Boże! Jego... Nie rozumiem. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Okej. Okej. So, what did you find? To ten złodziej dżentelmen z książek. Okej. You won't like what I have to say, but you deserve to know. Your French friend, Arsène Lupin, used this place as a hideout. No, that can't be true. He's staying at Il Palazzo del Luce. He's there at this minute. But how do you know his name? It is my business to know things, miss. He is the thief. This was all some twisted joke to him. No, this is just... This can't. He was the only one who understood me. He said that he loved me. I don't believe that you'll ever see him again. He has slipped away from the island. Good riddance to him, then. All men are the same, aren't they? They come and go, leaving nothing behind but lies. Well, he also left the stolen painting. Although I generally do not condone misappropriation, I think you should have this painting. Go to Europe, resell it, learn new tricks. Just don't make a show of it. It's still stolen property. I will think about it. I never asked your name. It's Holmes. Sherlock Holmes. I am Melinda Teller. Thank you, Mr. Holmes. You are welcome, Miss Teller. Good luck. Moje ulubione! No dobra. John? Coś ty taki mroczny. Dobra, tego szorstkiego informatora. Tylko o co chodzi? I gdzie mam tego szukać? I co to jest? To trzeba sprawdzić. A ten Lupin! Ten Lupin? To ten Lupin miał ten serial na Netflixie? Zaraz, ale to jest postać z książek o Sherlocku? Czy jeszcze skądinąd? Bo trochę się zagmatwałam. Wiecie to ja te książki wszystkie słucham w audiobookach, a te imiona i nazwiska są czasem czytane z tak dziwnymi akcentami i w tak dziwny sposób, że czasem można nie połączyć kropek, powiem wam. Bo śmiej się. Ale taka jest prawda. Czytałam ostatnio całą serię Harry'ego Pottera, która jest czytana przez Piotra Prączewskiego. Na Storytelu jest, nie? Dostępna. I wszystkie te książki są od tej samej autorki, z tym samym tłumaczem i czytane przez tego samego lektora. I w każdej jednej książce Lupin ma inaczej czytane nazwisko. On w ogóle w trzeciej części jest Lapinem, później jest Lupinem, a później momentami jest Lupin dosłownie czytany, nie? Więc jakby ja już nie wierzę lektorom, bo oni czasem naprawdę sami potrafią w jednej książce 2 razy przeczytać różnie jedno nazwisko.
Same emotki wysyła bez tekstu, o to chodzi, okej. To o to, no, bo mi też coś narzekała. O, głupi YouTube. Sherlock Holmes, your brother Mycroft sent his regards. Oh, how touching. Perhaps one day he'll do it in person. Look, I just tell you what they tell me. And you've done it admirably. Good show. I'm confident that with a bit of effort, one day you might even send regards to the king himself. Goodbye. Wait, no, I haven't told you yet. Of course, let me guess. Mission urgent, fate of the nation, etc. Mycroft busy with his tea parties, is he? Right, so, one of our agents has been involved in an accident and can't send us the confidential document she's obtained. We need you to go and ensure the job is completed. So, yes, urgent mission, fate of the nation. So, Mycroft needs another errand boy. And you are presumably too incompetent? Oh, don't give me that look. I'll go and check on your agent. Send Mycroft my regards. The details are in this note, Mr. Holmes. If I were you, I'd start to take this more seriously. Lives are at stake. List od agentki. Agentka Mycrofta miała wypadek przy skrzyżowaniu Baskerville Street i Reed Street w północno-zachodniej części dzielnicy Scaladio. Znajdź ją i zbierz z miejsca wypadku paczkę dokumentów, które udało jej się zdobyć. Następnie przekaż je agentowi czekającemu przy ratuszu. Mężczyzna ten boi się ognia. To wypisane na twarzy. Okej. Nothing ever changes. I'm pulled back and forth between... Ja dostałam jeszcze jedną sprawę, ale ja nie chcę. Najgorzej. Gdzie jest ta ulica? My brothers playing all their silly games. Hey, at least mine are fun. Ja już chcę skończyć tą grę. Dlaczego? Poszłam do tego M, który miałam zaznaczone na mapie od początku gry. Myślałam, że to będzie coś małego. Najgorzej. Dzień dobry. Nie obchodzi mnie, że nie wolno. Sir, what do you think you're doing? Officer. Oh, I know you. You're the clever chap that cracked that Palazzo del Luzzo case, eh? Presuming there has not been another murder since, then yes, it is I. I'm here to investigate the accident. You don't mind if I examine the scene? You're too late. Case closed. It was no accident. The rickshaw driver deliberately ran that poor woman over, and I'm taking him into custody. Oh, well, if that's the case, then my examination of the scene can hardly interfere with your brilliant work, Officer... Huxley. Well, if you want to play detective, go ahead. But stay away from my business, all right? It takes two to tango. I'll find a use for it. An impact to the back of the head caused severe damage. Her death was probably instant. Cordona's true horror revealed. Behold, the killer.
No sorry John, nie chciałem ci przerywać. This pendant looks like it may contain something. Let's see. Pusta kartka. Okej. The dress looks generally neat and tidy. Any staining must have been from the accident. Cleaning the houses of rich men by day and preserving England's secrets by night. My friend, you know you're in trouble, right? But all this can go away for a small fee. Damn crooked cops. I didn't see her, I swear. She came out of nowhere. I heard someone collide with my cart, and when I turned around, she was lying there dead. Chemia! Tak! O Boże, chyba źle nazwałam tego live'a. Obawiam się, że nie skończymy dzisiaj tej gry. Jeszcze nie wiem, może, ale marne szanse. Coraz bardziej, powiem wam. Nie, to, nie. Poszedł. Nie. Kurde! Proszę mi tutaj nie wie. Ja tu coś robię. To chcę wyrzucić. Jak, nie. O, no. To chciałam. Tutaj. I to tutaj. I to tutaj. I pięknie. Nie. Na kartce przy użyciu atramentu sympatycznego zapisany był następujący adres. Północno-zachodnia część Skaladio przy skrzyżowaniu Okej. Szukaj ptasiego znaku. Ale ja... From the position of the body, we can deduce that Mycroft's agent walked down the street from the east. The rickshaw's tracks show that the vehicle was coming from the south. The rickshaw gained speed down the slope of the road and was going too fast to stop for a pedestrian. But, Sherry, it would be impossible to miss a rickshaw speeding downhill. It was as fast as a racehorse. Unless something distracts you. A sudden loud noise caught the agent's attention and they stepped into the road without looking. It was all an accident. John, no one is immune to chance. Such synchrony of events would be very difficult to contrive artificially. No such thing as coincidence. I bet there's a killer mastermind behind this. Or a team of killers. Ooh, a secret global rickshaw conspiracy. John? Obawiam się, że nie masz racji. Upon examination of the scene, I have concluded that the smash of the flower pot distracted the woman. She didn't notice the oncoming rickshaw. After stepping into its path, she was knocked to the ground and died after hitting her head on the curb. It was most likely an accident. Oh, that's just your imagination. The facts say otherwise. Well, fact, there are no wheel tracks on the woman's body, so the rickshaw could not have run over her. Fact, you are blackmailing an innocent man. Didn't I tell you to stay out of my business? You're lucky there's a crowd. So the man can go free. Oh, thank you, Officer Huxley, for your excellent decision. All right. The rickshaw puller can leave, but he better not show his face again. That goes twice for you, Mr. White Knight. Goodbye, sir. I'm glad you didn't leave that poor chap alone. The truth must be told, even if it damns as often as it saves.
Today it spared a driver and denounced an officer. Tomorrow, perhaps the opposite. Thank you, sir. This policeman would have never let me go if you hadn't intervened. Okej. I... O, tu. Okej. No proszę dać mi John, dlaczego ja nie jestem w stanie przejść przez ciebie? Nie istniejesz! Boże! Chciałam się przywitać, ale to tylko John. Zamknięte. One bed, one table, and one horrible scent of decay which someone tried to cover with perfume. A typical safe house for Mycroft spies. A brute force intrusion rather than a stealthy sneak-in. The wax is still warm. Coś jeszcze? Nie no, coś na pewno, ale... No. Okej. Primitive, but efficient at breaking windows. Sloppy work. Unprofessional. Someone was in a hurry. Being a secret agent isn't easy. A brand new model. I must say, perfectly maintained. She took good care of it. The documents may have been stowed in here, but they're gone now. Tak, John ma strój The księdza na documents may have been sobie. stowed in here, but they're gone now. Duchownego dokładnie. Tak się to nazywa. Whoever broke Mycroft's documents was stolen. The thief entered through the broken window not long ago. What are we waiting for? Let's search the backyard and track him down. I've always wanted to try something new. Fake passports. I guess nothing is a crime if you're working for the Crown. Reminds me of the mess in your room, John. Być może ten amator pozostawił po sobie więcej śladów na podwórzu. Najprawdopodobniej, Sherlock. Najprawdopodobniej. A było ty, że wszystko zrobiłam? Tak, dobra. Chyba muszę zmienić tytuł tego live'a, coś mam takie wrażenie, bo to kurde... Nie wiem, czy dotrzemy dzisiaj do tego ofiarnego jagnięcia, nie? Może dotrzemy. A może i nie.
Więc niech se będzie tak. Na podwórzu, powiadasz? A jak się mam na nie dostać? O, tu! Tu? O! They were in such a hurry that they cut themselves. Czyli idziemy po śladach krwi? Tak, okej. They injured themselves pretty seriously. Look at the amount of blood. Does it mean they were waiting here for something? The police patrol schedule sends officers along here regularly. Our thief wasn't waiting. They were hiding. To ten kościół? Do tej drugiej sprawy? Będzie trzeba to sprawdzić. The blood trail stops here. They must have finally bandaged the wound. Okej, a to znaczy, że jest gdzieś niedaleko. The thief must be somewhere around here. I can almost smell him. Ma psa mopsa? Co? Hmm. No, pokaż mi tą babę. Kurde, Sherlock. No, Tom! Mogę ją... Proszę... Sherlock... Tamtą! No żeż... Czemu nie... No! Ale nic mi to nie da. Głowa obandażowana? Ja tu gdzieś mam szukać? A może to pani? A może i nie. Tych spacerujących to chyba nie ma co. Czy to mógłby być ktoś z obandażowaną głową? A jak wybiorę źle, to co wtedy? Czy ktoś tu ma coś obandażowanego? W sensie rękę jakąś? Lovely to see you. Piece of advice. Co Next to time było? you try to steal from an Rękę ma. agent of the United Kingdom, don't leave a trail of blood behind you. Try using a lockpick. So it seems this is it. You found me. And now I have no choice. No choice at all. He told me to give you this letter. So where are the documents, and who is he? Huh. Piece of advice. When someone tells you to mind your own business, listen. Aha. Oh, Sherry. What horror could he have been facing that suicide was the better option? It's a grim augury indeed. There's something big. Brewing, John. We should inspect the poor man for any leads.
Czy to jest możliwe, żeby... Bo tam było napisane, że on ma obandażowaną głowę. Dobrze przeczytałam. Czy to jest możliwe, że to był błąd w tłumaczeniu, że było, że on ma obandażowaną hand? A ktoś pomyślał, że tam było head? Nie! Jezu! Ja nie wierzę po prostu w tą grę, naprawdę. He managed to bandage the wound properly. A strange act of self-preservation for a man on his way to suicide. Expensive clothes. Pretty worn out, though. A family insignia. Typical nobleman fashion. Old and made of silver. Not expensive, but might be an heirloom. Take a photo of this poor bugger. Better to give Mycroft something rather than nothing. O dobra, tak się to. I suppose it may help in understanding the situation. Nie, zaraz. A, czy ja po prostu mam teraz odnieść z powrotem, a temu agentowi przy ratuszu, dobra, dobra. A to? W sensie, że mam wrócić do tamtego gościa. Był gdzieś tutaj, ale nie wiem, czy byłby dalej. Złodziej najprawdopodobniej przekazał dokumenty tajemniczemu M, o którym nadal niczego się nie dowiedzieliśmy. Chciał mi najwyraźniej przekazać jedną wskazówkę, zaproszenie. Ja mam... W sensie, że mam teraz pytać agentów Mycrofta o to? Nie rozumiem, co mam zrobić, ale dobra, chodźmy po ten ratusz. Help me, please. Sorry, pal. I can't remember. A tego gościa mam poszukać? Boi się ognia, ma to wypisane na twarzy. Kiełder cieplny. Jak ja mam teraz... a mogę go zapytać o to? Can I ask you a question? My dear fellow, you're talking to the right man. Okej, dokumenty zniknęły, złodziej nie żyje, a mnie został jedynie liścik od tego całego M. Być może John miał rację, wypadek rikszy wcale nie był przypadkowy, a skrupulatnie zaplanowany. Jeśli tak było, osoba odpowiedzialna za przygotowanie tego wszystkiego nieźle się zabawiła naszym kosztem. Pomimo tego wszystkiego, zamiast rozpaczać, czuję, że żyję. Ktoś tam jest, ktoś taki jak ja, ktoś na moim poziomie
i przyjmuję to wyzwanie z lubością. Jezu, Sherlock, jakby... Alas, that's a terrible blow for the office. I'd better pass on your report immediately. Thank you for your service. The accident doesn't look so accidental anymore, does it? I think you might be right, John. I feel like someone is leading us by the nose. First time I've encountered such a devious mind. I suspect not the last. Okej. Jeszcze to. Tylko powiedzcie mi, o jaki kościół chodzi? Stary kościół. Jakiś stary kościół. Chciałabym skończyć już to wszystko. A tylko... Boże, długa jest ta gra. Przecież... Aha. Okej. Bo tych kościołów jest tutaj trochę. Nie wiem, o jakie może chodzić. No chyba, że olejemy tą sprawę. Jest kościół Piotra. Jest kościół Elżbiety. Jest kościół Klemensa. Jest kościół Augustyna. Kościół Denisa. Kim są ci ludzie? I kościół Joanny. Innych kościołów nie pamiętam. Wszystkich bardzo żałuję. Czekajcie. Thunder Fair, Harbor. Ale to łuda ulica. Jezu. Tu! Tu! O Boże! No to są święci, lol. No naprawdę! To ty nie powiesz, serio? Wow! Nie wpadłabym na to. I thought we'd killed the boy. Co się stało temu chłopcu? I thought we'd kill the boy. Ha! Chłopiec przepowiadający przyszłość został zaatakowany i przegoniony przez rówieśniczego klienta. Mężczyzna zaatakował go, gdyż chłopiec nazwał go kłamcą. Jej! Mamy to! Wspaniale! Chłopiec przepowiadający przyszłość został... No to już wiem. Let's hope no one's been hit by this smooth mineral. A deck of tarot cards, very popular among street performers. Nie mogę sobie zrobić? No co? Halo! A, Someone okej. has over-egged the pudding with these spangles. Bardzo ładny kapelusz.
The name of the original performer has been replaced with Dilwyn. You know what? Put on the magic cap. I have a feeling it will help. It's not actually magic, John. Well, not to you perhaps, but to a boy, any magician's hat is special. Z miłą chęcią. Patrzcie, jaka ładna czapka. I jeszcze do tego taki żółty garnitur. Nice. Dobrze. Co mam zrobić? O, okej. Skąd on to wie, że on tędy biegł? Ja się strasznie zastanawiam, jak w tej grze to działa. Czasem jak znajduje jakieś plamy krwi czy coś, to ma sens, ale tak poza tym widzi odciski butów w tym mieście, gdzie chodzi tysiące osób. No nie wiem. Ale okej. Nie, no oczywiście, że musi być jeszcze jakaś czwartkowa seria. Nie, Should nie, have known better than to jostle a police officer. nie możemy doprowadzić do tego, żeby były tylko Simsy na tym kanale. Nie przystoi. Tu muszą być też inne gierki. Co najmniej jedna. Jak on tak daleko uciekł i Sherlock... To jest głupie. Skąd on to niby wie? Nie no, oczywiście, że będzie ankieta i wybierzemy nową grę. Damy Simsy? O, dzień dobry. It's all right, boy. You can come out. Your pursuer has been intercepted by Cordona's finest. I didn't do... Hey, that's my hat you're wearing. I know it is. I followed you from your magic stand. Are you okay? I'm fine. You should keep the hat. It makes you look like the amazing Alonzo. He's the best magician around. It never suited me anyway. Is that so? Let me take a look at you. Ale fajny chłopiec! I dostałam hokus pokus! Mamy to! Mamy to! Jej! Dość drogi bibelot. Oj, drogi chłopcze. O kilka rozmiarów za duże ubrania. Stare. Farba bądź atrament. Niedawno pobity. Ojo. Dziecko drogie. Mały uliczny łobuz pokryty siniakami ze względu na niełatwy żywot. Nieładny żywot. Nosi ubrania jak po starszym bracie i ma przy sobie drogie paciorki, które bez wątpienia ukradł. Ma on również jednakże bardzo bystry umysł i wykorzystuje go, by przepowiadać przyszłość. Pochodzi z bogatej rodziny, ale nosi dziurawe ubrania, by odwrócić od siebie uwagę, a siniaki traktuje jak honorowe odznaczenia. Jego bystry umysł pragnie większego wyzwania niż te, które są w stanie mu zapewnić nauczyciele. Zabawa w przepowiadanie przyszłości to jego jedyny sposób na nudę. Brzmi super. Nie wiem, szczerze, ale ma farbę bądź atrament na dłoniach, więc to by wskazywało na to, że się uczy i umie pisać. Czyli jest bogatym dzieckiem? Nie wiem, nie mam pojęcia, niech będzie, niech będzie. Co? Serię z Fify? Słucham? You wear your bruises like a badge of honor, a souvenir of your street antics. Your clothes are ragged, yes, but your hair and nails are clean. You're no urchin. This is a rich boy's game, a way to fight off boredom. You made a costume, snuck out from home, and put your skills to the test. Wow, I guess you do know me. Clearly.
So, tell me, why did you call that man a liar? Because he is. He told me he's a lord. But no lord has calluses on his hands and sour cabbage stuck in his moustache. He came after me. He caught me with a fist. Nasty bugger. What did you expect? You embarrassed him in front of his peers and he couldn't admit it. Of course he would lash out. You must be careful how you deploy the truth, Dilwyn. It's a potent weapon, as easily turned against the speaker as it is brandished by him. Yeah, well, the truth is what people pay me for. I simply notice things others don't. But I think you know what I'm talking about, don't you? Yes, I can do it too. To indukcja. Aż mam ochotę to wybrać dla Beki. Indukcja. Najmocniejsza broń Sherlocka Holmesa. Indukcja. It's called deductive reasoning. I happen to be somewhat of an expert in it. I never knew there was anyone else like me. Your abilities come with consequences, Dilwyn. To adults, you're a nuisance. To other kids, a freak. You must learn how to blend in. Bite your tongue. But I don't want to blend in. Then they will lock you up. The truth hurts, and the bigger the truth, the further men will go to silence it. Be careful how and when you deploy it. All right. I mean, it was just an amusement. Yes, nothing like a swift uppercut to really pass the time. Perhaps when faced with the monotony of this world, you will find a place in your mind to explore instead. There is little to gain in idle provocation. To jest dokładnie to, co Sherlock powiedziałby małemu sobie. Da, do policji zdecydowanie to powiedziałby małemu sobie. Don't let this little incident discourage you from continuing your show. The world needs a little magic these days. Are you kidding? When word gets out, there'll be a queue for me down the street. No way I'm quitting. Good, but dispense with those cheap trinkets. Your mind is impressive enough. And be careful what truths you tell. The show must go on. I'll be famous. Just you wait. Before you go, impress me. What do you see? You're overconfident, as a way to mask your insecurities. You're more vain than you care to admit. And you notice when people notice you. You act like you don't need anyone, because it's easier to pretend you like being alone than to ask for help. You desperately hope to find somewhere you belong. But you never will. Nowhere, no one will ever be enough. And the truth is, you're terrified. You're too smart and too empty inside. You know how dangerous that is, and you know exactly what you're capable of. Valiant attempt, but alas, you've missed the mark. Oh, really? Well, what does John think? The heck? Sherlock, did he just... How? I don't know. O, ale to było dobre! Ale to było dobre! Ej, mega krótko, ale wow! Jestem pod wrażeniem. Chyba muszę to rozchodzić. Więc... O wow. Zrobię krótką przerwę. I fajnie by było, jakbyśmy się faktycznie wzięli do tego ostatniego questa. No chyba, że mi wygooglacie jakoś, o który kościół chodzi. To może jeszcze zrobimy tę sprawę. A jak nie, to po prostu zrobimy to ofiarnie jagnie. I będziemy kończyć grę. Ale... fajne to było, bez kitu. Dobra. Zaraz wracam. Jest dużo, nie będę wykorzystać. I ja naprawdę, tylko wiecie, wodę sobie ogarnę, 2 minutki, maks 3. Zaraz.
Anko, jestem. Co? Jak nazywa się ta sprawa? No jest tajemnicza... Kurde, wy tego nie widzicie! O Boże! Szorstki informator. Szorstki informator się nazywa ta sprawa. Kurde. Myślałam, że jak wam zostawię po prostu to wam wystarczy. 5 minut. Hej, piwnica. Szorstki informator. Ale nad tym to co? Macie czy nie macie? Czy robimy ofiarne jagnię? Kurde, no długo tu już siedzimy, nie? Ale fajnie było skończyć tą grę, jak już się tak nastawiłam. Chociaż widzę, że w okolicy 21 to jest lepszy moment, bo więcej was przychodzi o takiej porze. Dwie minuty! O pani! To trochę dużo. A co ja mam zrobić z tym ofiarnym jagnięciem? Odpowiedni strój, aby mógł panu uniknąć niepotrzebnych komplikacji. Mam nadzieję, że pasuje. W ogóle naprawdę tych questów fabularnych jest tak mało w tej grze. Gdybym ja w ogóle olała wszystko poboczne i zrobiła tylko główną fabułę, to ja bym tą grę przeszła w 5 godzin chyba, nie? Ona jest strasznie krótka, jeśli chodzi o główne wątki. Strasznie. To gdzie mam iść? Czeka na pana w posiadłości karta naprzeciwko budynku opactwa północnej części Grand Sarai. Okej. To jak, masz coś dla mnie? Czy nie bardzo? Zawsze mogę zrobić ofiarny jagnię, a potem ewentualnie dokończyć tą jedną sprawę. W zasadzie wiesz co? No. No właśnie, a nie ma żadnego poradnika takiego zwykłego, bo jest taki jeden... Ja tak samo szukałam chyba do jednej sprawy i to był filmik, gdzie też ktoś po prostu grał chyba i też nie do końca wiedział, co ma robić. Rób ofiarny, jak niedobrze. Jak będziecie mieć dla mnie jakieś porady, dajcie znać, ale na razie... Cześć, Puszka. Ale na razie robimy fabułę. Dobrze. Zaraz. Czy to jest... Czy ja mam ubrać to do tej sprawy? Bo na pewno mam to. Normalna maska dla normalnych ludzi. Ale co mam ubrać na dół, to nie wiem. Chyba to. Chyba jest do tego questa, nie? Nie wiem. Chyba. Pasuje. Lol. Puszka, możesz... Nie? Nie widzę tej ulicy bez kitu. Gdzie ona jest?
Puszka. Nie mogę teraz. Robię coś. Grand Saraj? Dobrze szukam, nie? Stał? No tak. Północna część dzielnicy. A tu, Jezu, no nagle się zespiło, słuchajcie, wcześniej nie było. Kitku też chce grać, no chyba. No właśnie to jest nowa gra. Właśnie jest problem, nie? Że to jest nowa gra. Znaczy nie aż taka nowa, ale ona jest z 2022? Pierwszego? Jakoś tak, w sensie ona nie jest starą grą, a wiem, że wygląda, nie? Jest w niej coś takiego... O, bardzo. W sensie, że ja naprawdę nie wiem, czy to jest kierunek artystyczny, czy to jest po prostu brzydka gra. Nie wiem. Naprawdę. Dalej się zastanawiam. Puszka. Przecież mi przewrócisz tą wodę zaraz. A, to jest ta ulica. Ale... Opactwo! Gdzie jest opactwo? To jest opactwo, czyli to! Ten budynek. To by miało sens. Tutaj? Zamknięte. Bez sensu. Jakieś to mam... Puszka przecież zwariuje przy tobie, przestań! O, Jezu! Okej. Dzień dobry! Halo! Jestem! Enjoy the evening, sir. There is still plenty of time before the grand finale. All right. Puszka! No nie gryź! Witam. Dzień dobry. Wieczór. Ta pani jest goła. Co tu się dzieje? What if I write an article about these people here? Can you help me gather information about Cordona's elite? Tak, John, pewnie. Złaź z tego stołu! No nie wychowali cię, no! Sherlock, they made a blood fountain. No, John, it's definitely not blood, just wine. Go horse it, I guess. Dobrze, co na dziecko, ja po prostu nie mogę z tym chłopcem, no. Nancios had to enforce the masks after the... Ups. Sherlock,
friend. I wasn't sure you'd come. A skąd pan wiedział, że to ja? Ja nie chciałam jeszcze popychać fabuły do przodu. See you are not yourself? The more time you spend here in Cordona, the more I feel it my duty to bring you into our world and show you all we have to offer. And what is on offer today? Pleasure, indulgence, relief, and relaxation. You've earned some time for yourself, have you not? Those who know me would say I'm incapable of it. Nonsense. I refuse to believe there is anyone permitted to know Sherlock Holmes. You may be right. Then free yourself from inhibition and expectation. The night is young, and so are the guests. You should try to enjoy both. It's not healthy for handsome men to spend every night alone, and certainly not in a house filled with such melancholic memories. I must admit, my travels have proven more taxing than expected. I'm less confident in my life and myself. A time of relaxation seems a distant dream. So can I tempt you with a physical aid to your moral consolations? There's wine, of course, and something to smoke, or perhaps an artificial paradise? Yes, something more spiritual, a potentiator to sharpen the mind. A 7% solution of, well, that'd be telling, but you must try it. Jezu, jeszcze mam coś do zrobienia i przez przypadek do pana przyszłam. Jeszcze nie chciałam. My mind is my most valuable asset and a finely tuned instrument. I will not risk impeding its function. My ultimate duty is to provide the world with truth, and I do that perfectly well as is. Duty? You've never cared about that before. Of course I do. Exposing a lie, revealing a fact, that is a moral responsibility. That's not morality. Morals are what happens afterwards when truth collides with consequence. Do you ever follow up on cases you solved? Do you ever see what happened next, visit the victims, ensure justice is served in the courts? And how do you choose where to direct your attention? Are there not deserving causes to which your brilliance could be applied but isn't? You ascribe me more power than I possess. I have a narrow skill set and work within that mandate. What occurs afterward is irrelevant. With every action or inaction, you place a finger on the scales of morality. Many in the city would see you as abdicating your responsibility. I haven't. Not me, of course. Morality is subjective, just like truth. There is little to be gained from indulging in it, and far better things to indulge in. Now I must insist on easing any burdens I've placed upon your shoulders. Show yourself a kindness, and try this rather delectable concoction. If this solution truly does assist with thinking, then perhaps it would be puerile to overlook an opportunity to study it. I'll take it with me. Yes, Sherlock. Very good. And now, our evening begins in earnest. I just remembered. I'm sorry, Sherlock. My mind's delightfully impaired. Please take this key. It opens the altar room, past the library. Pardon? Altar room? What now, Werner? Go quickly and find our Fabio. Only you can make him talk. I'll join you in a minute. Wziął ten klucz? Let Fabio speak for himself. Tu się zdecydowanie dzieją sprośne rzeczy. Gdzie ja trafiłam w ogóle? Jezus Maria. John, złaź z tego stołu. Nie będę powtarzać. Do you know what was here before Magiczne? Poznaj niepokojącą historię posiadłości. Kurde. Kurka! Do you know what was here before Magiczne?
Żółta prasa. Poprzednim właścicielem obecnej posiadłości był architekt okultysta. Poświęcił on swoje życie w wykonaniu potężnego rytuału zapisanego w zapomnianym tomie, ale zwykłe kręgi magiczne okazały się do tego celu zbyt słabe, dlatego właśnie zbudował on tę posiadłość. Bystre oko dostrzeże, że jej kształty odpowiadają pewnym magicznym symbolom, a niektóre ze ścian mają ubytki. Pewnego dnia architekt po prostu zniknął. Na podłodze została tylko kubka popiołu. Być może jego rytuał w końcu się udał. Chłopcy zbudował dom, żeby mieć potężne, zbudowane w fundamentach kształty okultystyczne. That's what I like about this party. Bring me more dirt, Sherry. One more piece, and I can expose these base hedonists. Ja mam więcej ludzi podsłuchiwać? Excuse me? Naprawdę? Nancho's had to enforce the masks after... Odkryj prawdę o skandalu dotyczącym ujawnienia tożsamości. Zdążyłam. Nie, co? Jak to więcej niż 3? Nancho's had... Did you catch that, Sherry? I didn't. Better listen more closely. Nancho's had to enforce... Ach. Ale trudne. Zdążyłam. Ludzie rozmawiali o skandalu z poprzedniego przyjęcia. Wicegubernator Kołden został przyłapany przez swoją przyszłą małżonkę, pruską księżną, w towarzystwie młodych mężczyzn. Mimo iż małżeństwo to miało mieć charakter polityczny, uczucia księżnej były prawdziwe. Incydent ten doprowadził do politycznego kryzysu pomiędzy Kordoną a Prusami. Pomimo kilku głosów sprzeciwu, gubernator zwolnił ze stanowiska swojego protegowanego. Upsi. I'll pin them down with this scoop. Thank you, Sherlock. Proszę bardzo. Dziękuję. Osiągnięcie. Fajnie, fajnie. Dobra. No to słuchajcie, wystarczy, że tylko skończymy tego questa i skończymy grę i będzie 100%. Jej! Mogę olać całą resztę. Mam to gdzieś. Mam to gdzieś. Coś ten? Codex Orchis. Why does this occult book sound like a flower? My God. Was he here this whole time? On zorganizował tą imprezę, żeby zrobić nam super sprawę do rozwiązania? Czy to się stało przy okazji? Nie ogarniam tego. Co to w ogóle jest za miejsce? Wow! Ooh. This crude tattoo partially covers his slave branding. This worm-like sigil has been drawn with his own blood. The dagger is heavy and sharp, but lacks balance.
Bardzo ładny styl. The dagger is heavy and sharp, but lacks balance. Okej, a jest tu coś jeszcze do sprawdzenia? O, to This tu. golden handle has a bloodstain on it. A blunt-force trauma may have suffered an internal hemorrhage. A, The wound is deep. A precise strike reached the heart. no... Czegoś jeszcze nie brakuje. Tylko czego? O! Okej. The victim has clenched the fabric so firmly in his fist that it's nigh impossible to remove it. He died right here. The sign reminds me of the astrological symbol for Mars. This one looks like a twisted symbol of Venus, drawn in a hurry. The ointment smells mouse-like. I presume it is an aphrodisiac prepared from a Spanish fly. This oil has a slight aroma of flowers and olive. The ointment smells mouse-like. I presume it is an aphrodisiac prepared from a Spanish fly. This elaborate box must be for the ritual dagger. Co się w ogóle dzieje? The herbs here are Salvia divinorum. They have a slight hallucinogenic effect to emphasize the ceremony. O! Werner, care to Hey. explain what is going on here? On nights like these, it's not unusual for some attendees to get a little exuberant. It's part of the appeal. Unfortunately, it appears things have gotten out of hand. Yes, some are more prone to bend the rules of morality. That's murder. I doubt there's anything left to bend. Why did you not tell me immediately? We were chatting about trivial matters for some time. If I'm completely honest, Sherlock, I've consumed a rather potent cocktail of substances. My attention slips and drifts. But I'm glad I thought to call for you. You sent me a disguise. Oh dear, did I? Well, since I found the body, Mr. Manchios has agreed that you can investigate the matter. I promise my mind will behave itself going forward. All right. Pull yourself together, Werner. Oopsie. What is it about these nights that you were so eager to share with me? Well, they're not always in the evenings, but they are in the shadows. People gather to test their boundaries in a safe and consensual atmosphere. Often with more stains than your typical crime scene. But that is the point. Who are we to judge? I suppose that's fair. What about today, then? Was anything different? Well, I was invited as a special guest. It was supposed to be a time of both divine and carnal pleasures. A scratch for every unconventional itch. I imagine you're reeling from your shattered expectations. On the contrary, there is still spectacle, stimulation, and release, merely in a different form. I like to let life entertain me. Or death. Ja nie mogę uwierzyć w to, co się tutaj odwala, nie? Mr. Manchios is the owner of the manor, yes? And the host of Cordona's most memorable parties. He promises even the ugliest guest a partner for the night. And for the ones with more unconventional tastes, Mr. Manchios provides other services. What a caring person. You cannot begin to imagine. How did you discover the body? In between guzzles of alcohol? I was set to perform in a fecundity rite with Fabio and came to inquire further. It was a staged ritual where he was to play the principle of life. And the rehearsal was unsuccessful? Huh. Who knows? I found him alone on the altar, his blood dripping to the floor. And then? Then I called Mr. Manchios. He was panicking, so I told him about you. We left the room and locked the door. Then we were... Filling time? Waiting for you was stressful. We indulged in some simple comforts. Overindulged, perhaps.
Czyli naprawdę była impreza gruba i znaleźli trupa i stwierdzili, o nie, co teraz? I on stwierdził, słuchaj, mam takiego znajomego, niesamowity koleś, on nam to załatwi. I wysłali mu zaproszenie na tą imprezę razem z kostiumem. Po czym stwierdzili, dobra, to poczekajmy na niego pijąc. A ja w tym czasie robiłam połowę gry questów pobocznych, kiedy oni tu siedzieli i czekali z trupem w pokoju obok. Wspaniała fabuła, naprawdę. Were you well acquainted with Fabio, the victim? Everyone knew Fabio, or wanted to. His beauty was the talk of the island. Too handsome to go unnoticed. He was magnetic. Fat wallets fought for the privilege of having him. He offered the pleasures of performance, and more. When you discovered the body, was the door open? No, it was locked. Oh, that reminds me. It's a minor detail, but the first time I came to speak to Fabio, I left without entering, having been unable to open the door. You didn't have the key? No, I had it. Don't look at me like that. I was mostly sober. I suspect there was a key in the other side of the door, blocking the lock. That detail may very well be major, Werner. Well done. So you returned later only to find the lock was not blocked? Correct. After an hour had passed, I tried again and was able to unlock the door. That's when I discovered poor, handsome Fabio. No okulary ma super, to przyznaję, nie? Zastanawiam się, czy miał je pod tą maską, czy zdjął maskę i założył okulary. Chyba to drugie. What about the fertility ritual? There was something about Fabio being a principle of life. Fabio was supposed to portray the beauty of life's origin. Flowers, oil. Not this travesty that seems straight out the Inquisition. So this ritual is not the fertility rite. What was it meant to look like? It begins with a woman lying naked in a flower bed on the altar. She represents Gaia, the earth. As I cover her in oils, we chant for the principle. As our calls reach a climax, Fabio enters and copulates with her. After he finishes, I stab her with a dagger. That part's just pretend, of course. But the intercourse is not? I did not expect you to be Herman, such a nie rób. prude. Are you a virgin? It is nothing to be ashamed of, but it would explain the color of your cheeks. The fertility rite marks the start of our festivities. The principle of life is beautiful, intimate, essential. It must not be stopped. Yet it appears that someone did stop it. What about the naked woman? Can you tell me anything about her? Oh yes, Matista. She's one of Fabio's compatriots and a performer too. I haven't seen her today, actually. No, naprawdę musiałaś? Idź, wyjdź! Waliła mi kwiatka na łóżko. Chciałam jej zwrócić uwagę, ale stwierdziłam, dobra, niech skończy gadać. Bo nie mogę dać pauzy, jak gadają, no. Chyba mi ziemię na łóżku. Puszka, ty nie prowokuj mnie. Nie. Wy, wszystkie trzy, bo nie chcę was tu. Sio. Teraz mam sprzątać to łóżko. No bez sensu. Grę chcę kończyć. Jesus. Zwiedziłam pościel 3 dni temu. Kurde, no.
Nie no, będę musiała je odkurzyć po prostu, ale nie będę tego robić teraz. Na szczęście ziemia była sucha. Chociaż tyle. Ale czy naprawdę myślałam, że wstanę i zwrócę jej uwagę, ale stwierdziłam, dobra, niech skończy zdanie, nie? The police remain unaware of this tragic event? Some of them may be hiding behind their masks. They conceal many things. But we didn't want the authorities to create more problems. Besides, after a few cocktails, their incompetence will have soared to new heights. How do you know I even want the case? I promised you relaxation. If there's one thing I know about you, Sherlock, it's that nothing soothes you more than a good mystery. No Wernera tu mamy, to jest quest fabularny, tak, tak. O, Jezu, mam całe łóżko w ziemi z kwiatka. Będę musiała to odkurzyć. A jak zrobimy tego live'a jeszcze za długiego i będzie po 22, to średnio będę mogła to zrobić. Boże! Nie, dobra, ciśnijmy to. Ja, ale się wkurzyłam! Wybitnie. O, pałac. Uuu, dawno nie było. Fajnie. Teraz będę myśleć o tym łóżku. To nie jest pierwszy raz, kiedy ona mi tak zrobiła. Ale dopiero co zmieniłam pościel, najgorzej. Teraz będzie mi się dobijać. Nie ma opcji. Nie, już cię wpuszczę. O, John, wyglądasz inaczej niż wcześniej. A, ciekawe. Gdzie w tej grze, Boże. Enough cigars to burn down the entire mansion. An open wound spoiled the carpet. Blood. A sturdy bottle met a not so sturdy human. It didn't break only because it was unopened. Why don't people tidy up after themselves? Dobra, jest tu coś jeszcze? Tu chyba nie. What about a quick pillow fight? Identical to the robes the guests are wearing. The pitcher is empty, but with puddles around it. Blood clots are adhered to the sides of the drain. Props, decorations, and tools for a more detailed set. Similar to the guests' robes, apart from the bloodstains. Handcrafted and luxurious cufflinks. There's also a note. For my Fabio, Banchos. Would you recognize me in one of these? I suppose not. F. The key is similar to the one that Vogel gave me. F to respect Fabio! The
capital F on the key fob might refer to Fabio. This is a different ritual. Przeczytaj i przećwicz ten obrzęd. Naga kobieta leży na ołtarzu na łożu kwiecia. Symbolizuje ona matkę Gaję. Ten, kto prowadzi rytuał, naciera jej ciało olejkami, aby obudzić jej wewnętrzną płodność. Jezu, demonetyzacja! Uczestnicy powinni w tym momencie rozpocząć śpiewy i wezwać mężczyznę, który zapewni matce Gai przyjemność. Następnie człowiek, który symbolizować będzie zasadę życia, może podejść i rozpocząć z nią stosunek płciowy. Nie ignoruj gości, przestań ich zanudzać. Nie chcą słuchać o twoich głupotach, chcą czuć się piękni oraz czuć, jak szczodrze jesteś w stanie ich traktować. Jesteś tu po to, aby zapewnić przyjemność i celebrować życie. Pamiętaj, każdy z gości sporo zapłacił, aby z tobą być. How can anyone accept such behavior? A useful tool for a disguise arsenal. John... No jak z dzieckiem, naprawdę. Jak z dzieckiem. Aha, zaraz, to jest... Czy ja mam coś jeszcze... A, nie, Czy ja tam coś jeszcze miałam? O tak. A person leaned against the doorframe. They left a smudged trail of blood. Dużo krwi. The wounded person was here for some time. A bloody handprint on an armchair. There appear to be no further traces leading to the altar. So, Sherry, do you have any ideas about the case? Perhaps. I think I can deduce what happened here. Zadziwia mnie ta gra, naprawdę. Te. Czy on walczył? No nie wiem, bo miał zaciśniętą dłoń na tym prześcieradle, czy co to tam? Nie wiem. A tu jest tyle rzeczy! Oj, to będzie ciężkie. Nie. To by miało sens w sumie. Okej.
Chyba zaczynam mieć jakieś pojęcie. The bottle was used as a weapon during a scuffle in the smoking lounge. Then, to ensure no one would interrupt, the murderer locked the door. The unconscious body of the victim was moved to the altar room. Once the body was on the altar, the murderer thrust the dagger into the victim's heart. Symbols were drawn with the blood. The wardrobe was used to hide the bloodied robe from anyone's eyes. The killer washed himself and took a clean robe from the hanger before leaving. Are you all right? You're on the floor, not moving. I think I know what happened here. Okej. Rytuał był jedynie przykrywką. Brzmi sensownie. Już nie skończyłam. Okej, teczka! Tak, zaraz. I'm starting to put the pieces together. Fabio was stabbed. I see nothing gets past you, Werner. Yes, he was stabbed, but only after being knocked out in the next room and placed here. I do not yet know why. So, who's responsible? Well, it was one person working alone, and the murderer has now donned a robe. He or she could be hiding in plain sight. We have lost time, Werner, but your discretion may prove to be a benediction after all. The murderer had to have access to this room. After the crime, he used his own key to lock the door. So, who had the key to the altar room? I'm not sure. As a special guest, I was provided one by Mr. Manchios. He should be able to tell you of any others. Where can I find him? Most likely in the main hall, entertaining his guests. He has a mask with golden stars. You can't miss him. But please be discreet. We don't want to risk disturbing the revelry. Ty mi to mówisz? Że ja mam być dyskretny? Excuse me? Chłop dalej pije. No kocham go, jest super. Maska ze złotymi gwiazdami i prawdopodobnie jest zdenerwowany z powodu sytuacji. Okej. Maska z gwiazdami. Ja mam teraz... znaleźć tego chłopa? Unikat płacenia podatków. Skąd ty to wiesz? Lol. Jezu, to jest czasem tak ciężko wycelować, żeby w ogóle czegoś się dowiedzieć. Wierzę, że ziemia jest płaska. Skąd? Ja... Ale głupie. Dzień dobry panu. Dzień dobry Kurt panu. Manchios, I presume. I'm Sherlock Holmes. Oh, you must be the one Werner told me about. What a sweet voice you have. It must belong to a handsome young man. Can I call you Sherlock? As you wish, Mr. Manchios. Mr. Vogel asked me to help you. The body in the altar room requires answers, and quickly. I suspect the murderer to still be here. What? Lower your voice. I don't want anyone to hear us. Did you know Fabio well? People are starting to look at us, Sherlock. Change the subject. I can't believe what happened to him. To me. Such an atrocity. Think what it means for me.
A wonderful evening for so many good, influential, and rich people has been ruined. I have betrayed all my promises of exotic delights. I don't understand. Surely a murder would affect your reputation to a greater extent. Please, isn't this why you are here? I thought you were a silent magician. Do your tricks and make it go away. W ogóle jakie macie przemyślenia? Bo ja jestem troszkę w szoku, nie? I need to find all those who had the key to the altar room. As far as I know, Mr. Vogel, Fabio, and you had access to it. Is that correct? That is correct, yes. Also, Matista and Santos. Santos? Who is that? Santos Pinchetti, my major domo. In his opinion, at least. I'd like to speak to Mr. Pinchetti and Matista. Do you have somewhere I might have a private conversation with them? Of course, of course. Let me think. Matista is entertaining the guests somewhere, and Santos... Oh, yes. He will be busy with the servants. Or the cook. What's that noise? What's going on? Freeze, filth. You're under arrest. Policja im tam wbiła na tą imprezę! Co tu się dzieje? Nie, to nie może być prawda, to się nie dzieje, nie? Committed a crime, and now I have to free you, kiss your hand, and apologize for the inconvenience. Your Grace. I did tell you that Mr. Vogel and I were innocent. I emphasized it in my statement. Your statement? Thanks to some bigwigs who work for the so-called good of the country by releasing fleas like you. Thank God we have Vogel in this letter. Once I get to that goldfish, I'll... Bigwig? Oh, my wretched brother Mycroft and his long nose. Wait, did you say Mycroft? Mycroft Holmes? Are you the youngest son of Violet Holmes, rest her soul? You knew my mother? Not personally, no. Not exactly. I was working on the paperwork for that case. Would you happen to remember anything of the events? Well, I didn't make the inquiry, but I remember seeing some notes. Why? Ponegocjujmy. Perhaps we can negotiate. I could be quite useful. Huh. Got you hooked, right? You know what? Stark and the others think they're the smartest here, thanks to you. Let me get this straight. Are you listening to me, lad? I'm all ears. Take this case. Report to me only, to Constable Harvey Oswald. I'll leave everything I have on this table. Find the murderer. Be a real copper. Question the suspects, make them sing, give me something substantial. And if Mr. Vogel is not a suspect? If he's innocent, then you can take your favourite degenerate away from here. If you slip or mess with the evidence, then trust me, your brother won't save you from my bludgeon. Meanwhile, I'll be checking the archive for you. If anybody asks, then you're a consulting detective. Let's make a start then, partner. I'm glad we managed to get the scoop before the raid. To był naprawdę nieoczekiwany zwrot akcji. Tego się naprawdę nie spodziewałam, nie? Okej.
Bogol miał przy sobie obraźliwy list, który został napisany przez ofiarę. Twierdzi on, że pierwszy znalazł ciało. Cieszy się on złą sławą ze względu na swoją ekscentryczną osobowość. Holmes miał przy sobie narzędzie zbrodni, sztylet, na którym była krew ofiary oraz inne elementy materiału dowodowego. Został zaproszony przez innego z gości, rzekomo po to, aby utrudnić oficjalne śledztwo. Mężczyzn, właściciel posiadłości odpowiedzialny za organizację satanistycznego przyjęcia, zapłacił ofierze za udział w rytuale, miał dostęp do miejsca zbrodni. Matista, partnerka Fabio, uczestniczka rytuału, próbowała uciekać, opierała się aresztowaniu, miała przy sobie książkę, w której opisano rytuał przeprowadzony w pokoju z ołtarzem. Niektórzy z gości zostali tymczasowo zatrzymani na czas przesłuchania. Aha. Back on track to solve the case. Ja, Santos, jakiś tam, jestem świadkiem, który zgłasza podejrzenie morderstwa w posiadłości rodu Mansions. Nie wiem, jak oni to czytają. Podczas... On ich wydał! Czekaj, nie, zaraz, pisemne zeznanie świadka. Podczas przygotowań do przyjęcia towarzyskiego usłyszałem hałasy dochodzące z zamkniętego pokoju z ołtarzem. Natychmiast pomyślałem o ofierze składanej z ludzi, nad którą pieczę trzymał nikt inny jak Hart. A ten właściciel. Na ścianach była krew, dziwne symbole, a w sercu sztylet. Jak tylko byłem w stanie jasno myśleć, pospieszyłem na komisariat, aby... Tak, on ich wydał! A ciekawe. Policja wysłała na miejsce patrol, a świadek opuścił komisariat i wrócił do domu. Okej. Osoba posiadająca ów bilet ma prawo przeglądać materiał dowodowy związany ze sprawą numer 6260 w magazynie dowodów. Dziękuję. O Boże. Jest podejrzanym. Powinien zostać aresztowany i przesłuchany. Miał klucz, o którym nie wspomniał w swoim zeznaniu. Okej. Nie, o. O Boże, nie mam siły. To będzie jeszcze bardzo długie? Masakra, no nie wiem. Zastanawiam się, czy jest sens skończyć tego live'a i dokończyć go, znaczy dokończyć grę następnym razem. Bo trochę już nie mam na to siły, a to łóżko mnie zmartwiło. Jak bardzo długie jest jeszcze to do końca gry? Bardzo? To może faktycznie skończymy sobie jutro, czy coś? Czy jutro dam radę, to nie wiem, ale może w sobotę na przykład. Bo trochę bym już coś zjadła. Ale to z kim ja mam pogadać o tym wszystkim? I can't go back to prison. Co? Look, Jak to z powrotem? I found Werner. A tu z tymi ludźmi... Aha! I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. You are Matista, Fabio's friend. This body, yes, it's Matista. But it's a mere shell that will die someday. Just like Fabio. Fabio knew the risks. Selling his body to degenerates who hid behind robes and masks, it could not end well.
That's only your distorted understanding of safety. Officers here, they wear robes and masks too. It's a dangerous lifestyle. But it's not as though we were given many other choices. I'm just here to ask questions and find Fabio's murderer. It will not bring Fabio back. Aha, że obgryza paznokcie, okej. Okej. Po kajdankach. A, Odłączona od własnego ciała, każe sama siebie za przeszłość. Artystka i partnerka Fabio ma za sobą bardzo trudne doświadczenia życiowe. Jako dziecko została niewolnicą, a jej ciało zostało oznaczone. Poznała w tamtych czasach Fabio, dlatego mają oni podobne znaki na skórze. Stare blizny to wynik bycia niewolnicą w młodości. Te traumatyczne przeżycia cały czas dręczą i wracają do jej świadomości. Matista wydaje się mieć do swojego ciała pragmatyczne podejście. Po tylu latach tortur sprzedaje się gościom na przyjęciach, oni robią z nią co chcą. Nie boi się ona przekraczać granic. Matista ozdobiła swoje ciało tatuażami. Tu początek jest ten sam. Interesuje się ona mistyką. Jej ciało pokrywają tatuaże okultystycznych symboli. Próbuje wyrwać się ze szponów swojej przeszłości, a życie artystki jest dla niej okazją do zarobienia pieniędzy. Nie wiem. Siemanko, dzień dobry. Wieczór. Nie mam pojęcia. Bardziej bym obstawiała to, ale mogę się mylić. Nie wiem. You have both old and new scars. Some from the time when you were a slave with Fabio. Other scars have a different origin. The guests pay good money to torment you? I am skilled in giving pleasure, but I don't participate in such practices. I thought your body was... For sale? It's true. Many unwanted things were done to my body. And the pain helped me to discover... Occult deities? Czyli źle, tattoo jak speaks zwykle. loudly of it. Najgorzej. Your gods abandoned me, and the ones I favor now are more protective of me. How did you escape? Something happened. One night the master fell down the stairs. I made him fall, and he died. We ran away that day. We managed to get on a ship and traveled here, to Cordona. Fabio and I started a new life here. It was very hard at first, but it became better with time. Until today. The bruises on your neck are not self-inflicted. Someone else made them. Some guests can't contain themselves. They even bite, sometimes. Dobra, czyli po prostu mam pogadać z tymi wszystkimi ludźmi, którzy tu są. Okej. Good day, Mr. Manchios. I am Constable Oswald's partner in this investigation. Be quick and gentle. Some of your colleagues are untrained bores. Although I don't mind meeting young officers, the new blood here. If you cooperate in finding Fabio's murderer, there will be no need to meet with the Boers again. That voice. Werner's friend? You're the policeman. What a disappointment. Only an undercover agent can scour a ditch full of deviants. I am a consulting detective, although I'm capable of replacing the entire department through my consultations. Sharp-tongued, I like it. May I presume this tongue will get us out of this trouble? I would be so indebted and glad to repay you. Nothing's changed. I'm looking for the murderer. That's the only way to get us out of trouble. But it shouldn't take much time, correct? We're all busy, after all. I need to examine you first.
Wszystkich ocenimy źle, nie? O, proszę pana! Ojojoj! A chyba właśnie coś pana wydało. Winny. Kończymy tę sprawę. On zabił. Czego ja jeszcze nie widzę? Okej. Jest nieprzyzwoicie bogaty, ekscentryczny i frywolny. Organizuje on przyjęcia dla elit Kordony. Jest właścicielem posiadłości, w której się one odbywają. Żyje w otoczeniu równie przesadnie uprzywilejowanych osób. Próbuje jednak ukryć swój prawdziwy wiek przed młodszymi uczestnikami swoich przyjęć. Bardzo przejmuje się on upływem czasu i próbuje odmładzać się za pomocą farb do włosów oraz makijażu. To początek jest chyba taki sam, nie? Tak. Tak bogate życie towarzyskie sprawiło, że jest on bardzo ostrożny w kwestiach zdrowia. Korzysta on z różnych substancji chemicznych oraz farb do włosów do czyszczenia i poprawiania wyglądu, co niestety skutkuje uszkodzeniem skóry. Jak on obczaja tych ludzi, nie? You are a little over the top with your use of makeup, Mr. Manchios. Is it so difficult for you to acknowledge your age? Well, Sherlock, that's easy for you to say to an old man when you look as though you are barely 15. But still, it shouldn't be an issue for someone of your status. For people of my age, it isn't an issue, no. But the younger ones can be so afraid of wrinkles and grey flecks. I have to adapt. Such a methodical man who cares for his body but misses the soap under his fingernails. Are you so impatient, or perhaps even impulsive? I wouldn't call myself that. Silly little details. If I missed it, it wasn't important. Or rather, it was less important than who or what I was focused on. Mr. Vogel told me a little about your parties, but I would like to know more directly from you. I'm all yours, Sherlock. You have me arrested and locked here with you alone. I'd like to know who you usually invite to your parties. Free minds who are able to leave reality for an evening, who can taste forbidden fruit without prejudice. There is nothing that quite spices up life like these parties, assuming one is old enough and has worked many years for the good of one's country. Oh, all true labourers, I see. Śliski jest ten koleś. W ogóle jakiś taki jest dziwny, nie? Why did you invite Mr. Vogel as your special guest? He's a pretty fellow. He's capable of surprising the public. He has a talent for saying words that no one else would wish to either say or hear. I suppose I can't argue with that. He is a free addition to the eccentricity of the party, which is fine by me, as long as it enhances my party. What was Fabio like? His personality, his habits? Anything you can tell me? He was the brightest star of my parties. Young, magnetic, and full of energy. I don't even want to mention his beauty. Otherwise, I'll be sobbing. An expensive champion, I imagine. His performances were flawless. He deserved his payment. Do you think he was murdered because of money? Possibly. What about the other guests? Were they used to opening their wallets as well? I wouldn't restrict my guests from anything. I'm sure Fabio received a few coins from others for his services. You'd better ask someone else. I've no idea about that. Nie rozumiem, o co panu chodzi. I've no idea about that. I've no idea about that.
That's not something I know much about. You'd better ask someone else. You bought an expensive pair of cufflinks for Fabio. Were they his price? Or were they a tip for an exclusive show? It was pure business. Fabio escorted me a few times. I was merely showing my gratitude. This pair cost a small fortune. You must be extremely grateful then. Tell me more. You've thrust a knife in an exposed nerve, Sherlock. Yes, he was my protege and my beacon also. With my experience and his beauty, we could have achieved anything. I had faith in him. I would have made him. That's not something I know much about. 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 You'd better ask someone else. You'd better ask someone else. Do you have any idea who tipped off the police to raid your mansion, Mr. Manchios? Of course. It was you. I could even say you Sherlocked me in here. A good guess, but the wrong one. The fellow who did that was Mr. Pinchetti, your major domo. What? Santos? But how could he even know? If he's not the murderer himself. The ungrateful swine. He has dared to besmirch my reputation. Not a very eloquent choice of words. What should I call him then, since he's a snitch? Make him talk, Sherlock. I'm quite certain he knows more about the murder than he has told the police. Okej. Muszę pogadać z Santosem. Ten materiał dowodowy i w ogóle. Okej. Umył się po zabiciu Fabio. O Jezu, ale dużo rzeczy. Wszystko ze wszystkim wyrąbane i najszybciej. Fabio posiniaczył Matistę podczas ich kłótni w palarni. Okej. Jezu, ile tego? Jeszcze, żeby chciało mi się to czytać. Dobrze. Wiecie dlaczego? Bo za to nie dostaje łapek w dół od Johna. Przygotował się na rozpustę. Ale jak dokładnie, jak niedokładnie i w pośpiechu? Została posiniarzona przez gości. Już nic. Dobra, idziemy dalej. A czy ja w ogóle dostałam jakieś ubranie nowe? Co się to pojawiło? Albo i nie? Tak mi się wydawało. Dobra, ale przydał... okulary! Fajnie! No, rozmawiajmy z tymi ludźmi jak poważny człowiek. Niech będzie. A tu jest! Dzień dobry. Oh, yes, yes. Everything's fine. In fact, it's something of a family reunion. My brother spent quite some time in this place himself. You should not be here. I told the police everything I knew, but they refused to let you go. They require proof to free you. Ha! What did you expect? The mighty Sherlock Holmes swans in, tells the officers what to think, and the world obeys? Of course not. Anyway, I struck a deal with the constable, and I've got a free hand in the investigation.
I find proof to solve the case for him. He obtains files about my mother's death for me. Well done. If one has the power or will and can act, then one must. I wonder, suppose you couldn't get the proof to your truth. Would you tell a lie to the guard that enabled my freedom, knowing my innocence? Would that not be just? Kłamałbym, by ci pomóc. Jesteś moim takim dobrym przyjacielem. Znamy się od tak dawna. There are lines I will not cross, Werner. I will do my best to secure your release, but with proof, not deception. Really? How many white lies have you told on this island? Why not for me? Why not another? That is absurd. I can resolve this without compromises. Do not give up hope. I'm not supposed to know anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I can't follow you here. I don't think I can tell you anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I have learned who told the police about the crime. It was Santos Pinchetti. Do I know him? The major domo of the manor. He cleans up after you? Well, then he does his job perfectly. All but invisible. I couldn't tell you the first thing about him. Okej. Co? Jeszcze ktoś? A, no przecież, ten Santos, tylko że on sobie do domu poszedł. A ten materiał dowodowy to gdzie ja mogę znaleźć? W magazynie dowodów. Gdzie jest magazyn dowodów? Can you satisfy my curiosity? I can't help you with that, sir. Przynieśli im prezent tutaj. I've nothing to say about this. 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 You'd better ask me a question I know how to answer. Have you considered Mr. Santos Pinchetti as a suspect? The snitch? Have you seen him? I mean, my breath could knock him down. What's so special about him? As a major domo, he has keys that open all the rooms, including the one to the crime scene. Could have testified only to circumvent suspicion, don't you think? We need to question him. Right. I'll send our men to fetch him. Stay here. They brought him in, Mr. Holmes. Here's the key to interrogation room number 7. Okay. Mr. Pinchetti didn't even resist, our men said. Thank you. You can question Mr. Pinchetti in the interrogation room. Nie, bo to jest archiwum. Gdzie tu jest ten? No, wiecie. A tu! Przecież! Proszę pana. Your ticket, please, if you want me to help you. Bilecik. Bilecik, o. Don't you understand what a ticket is? Tak. To. I'd like to check the evidence from this case. And who are you? Oswald sent me. I'm a consulting detective. His partner, then? Let me see. Ah, a ritual murder. What a bunch of degenerates. Wait a second, I'll bring it to the table. A heavily perfumed handkerchief with the initials KM in the corner. It's a miracle this ruby hasn't tempted anyone. Jezu, ile rzeczy. All the keys of the mansion on one golden ring. A handcrafted charm that contains hair and nail clippings. That's not for bedtime reading. Co ty mówisz? Super. This ex libris belongs to Mancios Library. Potęga miłości, krew i mandragora?
Podczas aresztowania policja znalazła w torbie Batisty okultystyczną książkę. Ex Libris wskazuje na to, że tom ten pochodzi z kolekcji pana Mansiosa. Zawiera ona ilustracje oraz opisy rytuału podobnego do tego z miejsca zbrodni. Przygotuj nagie ciało niedawno zmarłego obiektu zainteresowań. Narysuj symbole Marsa oraz Wenus, aby zwiększyć moc, którą posiadasz, by użyć siły natury męskiej i żeńskiej. Przebij jego serce złotym sztyletem, aby pozbyć się tej części krwi, w której nie ma miłości do ciebie. Narysuj symbol oznaczający twoją miłość, czekając na wskrzeszenie. Wyrecytuj zaklęcie. To polega na tym, że trzeba zabić kogoś, kogo się kocha, żeby go wskrzesić, żeby cię pokochał, bo cię nie kochał wcześniej? Boże. The book describes a ritual similar to the one performed in the altar room. Brzmi grubo. Her key to the altar room. Ten list został znaleziony w pudełku z materiałem dowodowym zebranym od Vogla. Ty oszalał? Nie jesteś w stanie trzymać pod kontrolą swojej goryczy? Nie w moim towarzystwie. To dla mnie zbyt wielkie ryzyko ignorować tego typu zachowanie. Mogę rozmawiać i bawić się z kimkolwiek mam tylko na to ochotę. Nie jestem kolejną Matistą. Płacisz mi, ale mnie nie kupiłeś. Zatrzymam sobie, rzecz jasna, wszystkie twoje szczodre dary, chociaż trudno stwierdzić, żeby wystarczyły jako rekompensata za twój ostatni okropny wybuch. Koniec z nami, chociaż Matista jeszcze się tu pokręci. Fabio. Not the time for privacy. No? An emergency kit for boredom. Werner's personal sketchbook. Thank you, officer. Czyli mamy dowody na absolutnie każdego w tej sprawie. Wspaniale! Wspaniale! Co jeszcze? Muszę pogadać z tym Santosem. I o tej książce z tą Matistą? Maybe? Ja nie mogę, ale dobra. This book, The Power of Love, Blood and Mandrake, what do you hope to achieve? To learn more about the invisible strengths that govern us. Occultism is real. The master who fell that night when Fabio and I escaped, I made him fall. I cast a spell on him and it worked. Or was it a coincidence? The universe is rarely so lazy. If you say so. Jeszcze? This is the letter the police found in Mr. Vogel's pocket. Fabio wrote it. Do you know anything about it? I don't. Although I can feel Fabio's energy. It's there, but it refuses to let me analyze it. Do you practice occult rituals? For protection? For fortune? To wash away the ugliness of the world? Sometimes to survive. I have the gift, and I'm learning to use it better. Did you use your gift on Fabio? I only used white magic. Love charms lately. Fabio became so distant. I just wanted him to be with me, but I suppose I'm not as skilled as I thought. Okej, ta latka też jest strasznie dziwna. Aha.
Do you recognize this book? Could Matista have borrowed it from your library? She didn't ask me. How ungrateful. The things described in the book were inspiration for the rituals you performed? Do you really believe that blood, symbols, and incantations can resurrect the dead? They are just eerie tales with a mix of occultism and voodoo. My rituals are a stage to show some of the forbidden pleasures. W ogóle coście tak cicho. Weźcie coś napiszcie. Czy mi się znowu czat zepsuł? Dajcie jakiś znak życia, bo tak niezręcznie się zrobiło. I've read this letter from Fabio. It had no addressee, but it was found in Mr. Vogel's pocket. Werner? Strange. I didn't think the two of them corresponded. I'm sure there is some explanation. O, żyjecie, Care to read super. it? Call me superstitious, but I don't care to read a letter from a dead man. A. Jezu! Come on! No. Matista mogła odprawić na Fabio rytuał. Tyle? Co dalej? List od Fabio. No tak. No tak. Nie w tą stronę. Co mi pan powie o tym liście? So, the police found a letter from Fabio in your pocket. I cannot tell if it was truly in my pocket at all. Perhaps it was placed there later. Well, that is one hypothesis. If it were true, then how did it get there? No clue. But this night has been rather eccentric. Such a detail could have easily eluded me. Indeed. Do you recall reading it? I can't remember that either. But I tend to respect privacy. Reading others' personal notes is not one of my perversities. Jest w 7. Hej! Mr. Pinchetti, a pleasure to meet you. I'm Sherlock Holmes. I'm helping... Ale co to za życie? I've already told him Ojeju! everything I know. I'm only a witness, sir. Everything's in my report. And I've read it. You forgot to mention that you hold the keys to the room where Fabio was found. I need only to find if the crime was intentional. But I need to return to my duties. I doubt the house will fall without you, Mr. Pinchetti. Just be still for a few seconds. Santos Pinchetti to główny służący w posiadłości Manshosa. Pomimo bycia zatrudnionym na najwyższej możliwej pozycji w gospodarstwie domowym, wydaje się on być bardzo biedny. Jego ciało nosi na oznaki łuszczycy. Pan Pinchetti chowa uszkodzoną skórę pod warstwami makijażu. Garnitur majordomusa jest pełen dziur, które zostały połatane bądź zaszyte. Aby odnowić swoje ubranie, pan Pinchetti postanowił je pofarbować. Pomimo tego, że ma wystarczająco dużo pieniędzy, pan Pinchetti wydaje się tak niewiele jak... tak niewiele jak tylko się da. Tani makijaż ukrywa niedoskonałości na jego ciele. Pan Pinchetti kilka razy farbował swój garnitur, aby wyglądać bardziej współcześnie. Aby móc oszczędzić jeszcze więcej pieniędzy, majordomus sam naprawia liczne dziury w swoim garniturze. Straszny sknera, a problemy finansowe. Jezu, nie wiem.
O, Is your greedy nature responsible for the lack of taste and attention to your appearance? The cheap makeup, shabby and dyed clothes? How do you explain those, Majordomo? The means to practice my profession are limited. I'm sorry you noticed it, sir. The parties overshadowed your state. You are lucky Kurt Manchios's attention was concentrated elsewhere. In a decent household, you would be asked to leave for far less. Yes, his attention was undoubtedly concentrated on something other than my appearance. But one detail stands out on your dirty rags and shoes. The drops of blood. Oh, that. I don't know anything about it. Did you know Fabio? Not personally. He was a frequent guest, and cleaning the mess after his performances was tedious. Mr. Manchios always had a role for him, and mainly the leading one. The parties were always, Fabio-centric? And Batista? Was she as popular as her partner? Don't tell her I said this, but I do not think so. Mr. Manchios hired her only because Fabio refused to work without her. Mr. Manchios used to see her as a worker. She was tasked with entertaining the guests, unlike Fabio, who could pick and choose. Fabiocentryczne. Okej. Czy jeszcze mogę pogadać o czymś? Please let me out. Proszę mnie wypuścić. I recognize the key from the altar room among these. W dołączonym do testamentu liściku napisano: Santos, mój pełen nadziei ślimaku. Błagałeś mnie, abym dopisał cię do testamentu i to zrobiłem. Oto najnowsza wersja mojego testamentu. Kurt. Tekst testamentu pod liścikiem. Santos Pinchetti, majordomus posiadłości rodu Manchios, otrzyma słój pomady do włosów oraz lampę solną, aby mógł na zawsze zapamiętać swojego troskliwego pracodawcę. Słój pomady oraz lampę solną. To może on faktycznie bardzo mało mu płacił. Kompletnie nie umiem oceniać tych ludzi bez kitu. Mr. Manchios says that you begged him to be included in the heritage. Solo? Isn't that a little extreme, even for a majordomo? He's not only my employer, he's my uncle. And I'm his next of kin. The only one. Mr. Manchios flatly refuses to pay a family member. All I have to do is repay his so-called love, cleaning up the filth after perverts and decadents. He's imprisoned me. The best I can hope for is a new broom. That's why I wanted to have my part of the inheritance. Is it that bad? You have a roof above your head, a salary, and the status of a majordomo. For God's sake. I'm forced to dye and stitch my threadbare clothes, and the holes in my shoes are painful. I'm ashamed every time a guest looks at me closely. Why do you think your uncle treats you this way? My mother, my uncle's sister, had me illegitimately. She died, and I was given the surname of one of the maids. But you are entitled to some of the money that belongs to your family. He thinks not. I was not responsible for my mother's death. I work hard, and he pays me nothing. I feed on the leftovers. While he wastes our estate's property on decadent parties, he paid Fabio handsomely and showered him with expensive gifts for their disgusting relationship. A ja go tak brzydko oceniłam, że jest sknerą. O Jezu! Ale jestem złym człowiekiem, Boże.
Dobra, list od Fabio. Testament oraz liścik karta. Jej! Siemanko! 24 godziny? Nie, ale do 4 już dobijamy. Chcę po prostu skończyć tą grę. Please let me out. No już, dobrze. I have reason to believe that the intended recipient of the incriminating letter may have been Kurt Manchos. Well, that makes sense. Too bad I can't remember how I came to possess it. Though I did spend quite some time with Mr. Manchios during the party. Unfortunately, even with an answer, that may still not be enough to clear you with the police. But fear not, I will persevere. I hope your attempt to put things straight will make up for... You being on a bender? Touché. The air here is rather refreshing. I'd even recommend that some of my friends visit the place. Spoko sprawa, że tak tylko se chodzę między tylami, se wszystkich przysłuchuję. Okej. Could Fabio have written this letter to Kurt Manchos? Oh. That could be. I never thought Mr. Manchios could make Fabio that angry, though. What do you mean? Well, Fabio wanted to disassociate from Mr. Manchios. Clients who are in love are both a blessing and a curse. But Fabio was here tonight. Money. In our line of work, we can't afford to turn down clients who pay as well as Kurt Manchios. Was Fabio afraid of Mr. Manchos? Not at all. The old toad wouldn't dare to do more than sweet talk and touching. Talk can be forgotten, and touching washed away. No... Kurde... No chciałabym, no... Chociaż teraz, szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że to będzie aż tak długie i żałuję. Powinnam to podzielić. No ale teraz już... Zaraz już skończę, nie? Teraz to już głupie przerywać. There is undeniable evidence that you were the original recipient of this letter. What are you talking about? Is it addressed to me? Your protege wanted a fresh start, it seems. This is sufficient to charge you. Me? Hurt my star? Are you insane that you would accuse me of such a thing? He did not consider himself as yours. Since you deny everything, let's move on. Do you have any idea as to how the letter could have ended up in Mr. Vogel's pocket? You were the detective. Perhaps he took it from Fabio. Werner was a little high. I've no idea about that. I've read the letter about your will. A harsh method of ridiculing Santos. I doubt he will use mustache wax when he wears no mustache to begin with. Where did you get it? Is the slug here? Tell him. I shouldn't have to provide for him. He's a grown man who shouldn't sit on his uncle's neck. He conceives himself as my only heir. And who is he to you? He's a leech on my aging body. Okej, trzymam cię za Who's słowo. only added problems to my life since the death of his mother. I fail to see why you made him your major domo. He needed to know his place, so I taught him. Co? Coś jeszcze? Jezus Maria, no ile można gadać? Z kim ja jeszcze nie gadałam o tym liście? Ze wszystkimi gadałam. Ktoś kłamie, w ogóle czy... komu ufam bardziej? O Jezus Maria, ile tu jest... Ile tu jest dowodów? Boże. Okej, mamy to! Fabio złamał serce Karta Manchosa. Fabio kompletnie zniszczył uczucia Karta. Okej. Santos Pinchetti zamordował Fabio. Pinchetti latami pracował dla swojego wuja, mając nadzieję na otrzymanie po nim spadku. Wrogie i poniżające nastawienie Manchosa popchnęło Pinchettiego do zabicia Fabio i wrobienia wuja. Manchosem w więzieniu Santos stałby się dziedzicem. Ciekawe.
Matista zamordowała Fabio. Matista obawiała się rosnącej popularności Fabio oraz jego ambicji. Chciała go zatrzymać przy sobie na tak długo, jak było to możliwe. Jej ostatnią deską ratunku było przeprowadzenie rytuału miłosnego, podczas którego to zabiła Fabio. A dlaczego nie... Dlaczego tutaj nie... A, no dobra, właśnie. Przez lata Fabio bawił się sercem Karta i wykorzystywał jego zainteresowanie swoją osobą. Gdy Manchos ponownie został odtrącony, zamordował on Fabio i upozorował miłosny rytuał, aby odsunąć od siebie podejrzenia. Co byście wybrali? Bo to jest bardzo zabiła i porąbana sprawa. Nie wiem. Troszkę. Bo jest tyle różnych poszlak, że w zasadzie każdy jest podejrzany, nie? Że na każdego coś mamy. Nie wiem, czy mogę o tym liście porozmawiać. The murder of Fabio did not have a ritual purpose, Mr. Manchios. It was staged by a man who wished to distract the investigation. That might be true. That poor girl Matista wouldn't dare to kill the only man who cared for her. So, Santos. Mr. Pinchetti snatched at the chance to solve his problems. Ungrateful little scum. Will he be executed? But what for? He informed the police as to the crime, that was all. He couldn't stage the ritual, but he found the body, I believe. I can't believe it. Why did Werner do it? Mr. Vogel. He had no reason, and he won't be a scapegoat as you planned. You put Fabio's letter in his pocket when he was intoxicated, didn't you? You can't be serious. Chciałam tego kliknąć, ja po prostu chciałam sprawdzić, o kim jeszcze mogę porozmawiać w tym liście. We can very often deduce someone's life by their shoes or their fingernails. You are a meticulous person, but this murder was fairly traumatic and filthy. After you stabbed Fabio, you were covered in blood. You panicked and neglected to rinse the soap from under your fingernails. The devil is in the details, Mr. Manchios. Nonsense. I missed it simply because of the busy schedule of the party. Jak się wszyscy Of course, the rozeszli w stage ogóle. murder was certainly not planned. You staged the murder as a satanic ritual. It was easy for you since you were the one who wrote the scenarios for the parties. It was your way of avoiding suspicion. A respectable man in his 60s, Early 60s. who hosts the cream of Cordona's society, cannot possibly be a murderer. But the guests who behave like animals in his mansion, of course, one of them could have killed Fabio. I did oversee a few of the rituals, but I did not stage Fabio's death. You're at the twilight of your life. You have no partner, you have no children. You had feelings, however, for one man. That was Fabio. You loved him. That is, you wished to own him with money and gifts. But he was also a free mind, was he not? He turned his back on you. Quite unjust. Love, so cruel and painful, and Fabio, with his words and deeds, made you feel the more wretched. So you killed him. You must surely perceive that my sensitive nature wouldn't allow me to hurt anyone. Ups, ale jak to jest najgorsze, że jak się kliknie to oskarż, to już tak trochę kaplica, nie? A ja nawet nie wybrałam tam niczego na tej i nie skończyłam jeszcze rozmawiać ze wszystkimi. Ja nie chciałam w ogóle. God damn it. The young performer played with your emotions. That was painful to realize. You spent so much time and effort to be with Fabio, but he didn't respond in the way you would have liked.
You Mam wanted to nadzieję, be że loved. przynajmniej dobrze go Fabio oskarżyłam, shattered nie? your dreams. In the smoking lounge he teased and mocked you. He wanted you to suffer by offering himself to others. The deception was unbearable. You struck him, and then you staged the ritual. You planted the letter in Vogel's pocket and attempted to set up Matista. What poppycock? Sherlock, stop this game now. There is no stop word, Mr. Manchios. Relax and enjoy it. I'll pass the remainder of this case to Constable Oswald. He'll know what to do with you. Ups. Ale bo ja nie skończę tego questa na 100% przez to chyba. Nie mogę. I have a name for you. Kurt Manchios. Is that so? The master of the Sabbath? The man himself. Mr. Manchios couldn't stand to lose control over his lover. A deadly revenge that deserves a proper sentence. I have all the evidence to charge him. A degenerate and a murderer. I'll make a name thanks to that for sure. As for my part, not everything was in place. Perhaps some documents were transferred somewhere else, but I couldn't find a trace of them. Then I remembered. The discarded document drawers where we put the lost papers or the badly labelled ones. Including the crime scene report of Violet Holmes's case. Everything I've found is on the desk here. Take it. Your persistence has saved me. Yeah, well, we had a deal after all. Your friend is free then. You can leave. Good luck, Constable. Ja nie mogę, że zrobiłam misklik, a i tak skończyłam tę sprawę dobrze, nie? Ja się strasznie zmartwiłam, bo wiedziałam, że to jest osiągnięcie, nie? Dobra. Tylko, że ja nie skończyłam tej sprawy tak do końca, ale okej. Co, robimy jeszcze ten szorstki informator, czy olewamy to i kończymy grę? Byłabym za tym, żeby kończyć grę. Siedzimy tu już 4 godziny. Możemy po prostu skończyć tą grę. Znalazł dla mnie kopię zaginionego sprawozdania w sprawie śmierci mojej matki. Zostawił ją dla mnie na stole w policyjnym archiwum. To? Sprawozdanie numer 0743. Funkcjonariusze przybyli na miejsce i znaleźli tenatkę, którą zidentyfikowano jako panią Violet Holmes. Leżąca w ogrodzie Stonewood Manor. Oględziny wykazały, że ofiara była kompletnie przemoczona. Na jej gardle widniało głębokie, pionowe nacięcie, około 5 cm długości. Jej twarz była spuchnięta i pokryta czerwonymi wybroczynami. Prawdopodobna przyczyna śmierci – niedotlenienie. Obecnie oczekujemy na potwierdzenie od koronera. Głównym podejrzanym Otto Richter. Jakoś tak. Został aresztowany na miejscu zdarzenia. Zwłoki zostaną poddane autopsji. Garden. There's a garden behind our manor. How could I forget? That's where it all happened, where it all went wrong. Sherry, it looks like you've almost found what you wanted.
Tak, mój mózg po prostu wysłał sygnał, żeby mój palec się omsknął i kliknął za szybko guzik, którego nawet nie zdążyłam przeczytać. Jakby, no... W ogóle... Zła jestem, bo ja nie lubię tak spraw kończyć za szybko, a tam jeszcze zostało... Tam coś było do zrobienia, nie? John? Nie mam słów do ciebie, naprawdę. O! Utonęła? Nie utonęła. Rozcięcie na gardę mojej matki to znak próby przeprowadzenia tracheotomii. Jeśli utonęła, to nie miałoby to sensu. Okej. Dobra, kurde, kończymy tą grę. Oh, you did it, Sherlock! The case is closed and all rewards belong to the winner. Bravo! It is merely the triumph of the truth. Is it? No compromises? No lies? You're happy with your decisions? Jeśli mam być z tobą szczera, to podjęłam ją zupełnie przez przypadek, ale chyba była dobra, bo dostała osiągnięcie, więc... kompromis, I guess. Jest jak jest. Jest satysfakcjonujące, bo dostała osiągnięcie, więc jakby, no... It was the best decision I could obtain. The truth must be told in the way it is most acceptable. You're making progress, Sherlock. I was right to believe in you. By the way, did you get that precious information about your mother? Oh, not that you must. Yes, I did. Forgive my intrusion in such a personal matter. I simply worry I'm failing to be of much help to you. Actually, you were. For some reason, all the archives on the case had disappeared. This was a rare opportunity to obtain the impossible. Outrageous. Perhaps someone found the truth unpleasant. Society usually rejects those who speak with too much honesty, doesn't it? A comfortable lie is often preferred to an uncomfortable truth. Still, I believe that the latter should prevail, and I cannot remain silent. That's quixotism at its best. Your mere truth cannot defeat institutions, systems, and power. Etiquette, religion, marriage, they're all lies told to preserve connections, love, and sanity, and it's all corruptible. Lies destroy human dignity. How could you make a free decision without any knowledge of the truth? Are we really free to decide anything in this world, Sherlock? I take your point. There are some limits on us all, some compromises we must make. Despite my best efforts, we cannot remain entirely objective. I didn't want to sadden you, Sherlock, only to make you think beyond your boundaries. You're a walking contradiction, Sherlock. You refuse to lie to others, but constantly lie to yourself. How long until the train comes off the track? I cannot look away, but perhaps I should take a few steps back. You're an accident waiting to happen, dear. Until then, I shall bid you adieu. No, muszę przyznać, jestem trochę skołowana tym wszystkim. Mogę zapisać grę, nie robiłam tego przez 4 godziny, Jesus. Czy ja muszę wejść do domu, żeby wyjść tylnymi drzwiami? Chyba?
Sherry, please listen to me. Sherry. John, I always listen to you. You don't have to do this. You don't have to go through. I don't know what is beyond this door, but I can feel it. Buzzing, angry, like a fly at the window. I know. I can sense it too. You locked away this memory for a reason. There is only pain here. Pain? And truth. You do not need to suffer either. There is so much more we can do on Cordona, so many others we can help. There is no coming back from this. Co muszę? Bo straciłam wątek. Albo co później. Nie no, bo to jakby, to jest ten moment, kiedy gra ci mówi: ej, bo kończysz grę i jak teraz pójdziesz dalej, to już się nie cofniesz. Na pewno chcesz iść dalej? No nie wiem, idziemy, nie? Robimy, kończymy, tak? Aha, że wejść tędy przez dom, dobra. No bo jeszcze jest ta jedna sprawa z tym kościołem, ale tam już nie ma żadnych osiągnięć, czy to jest super ważne. Nie, siedzimy tu już 4 godziny, skończmy tą grę. Olejmy tego jednego questa. Nic się nie stanie, jak go nie zrobimy. Już i tak zrobiłam bardzo, bardzo dużo pobocznych rzeczy. Wystarczy mi. Idziemy? Tak? Proszę powiedzieć, że tak. Niech ktoś mi napisze, że tak. Niech ktoś mi pozwoli. Już 2 razy mi się skończyła woda. Ach. Tak, dziękuję. Super. Bo w ogóle to chyba będzie najdłuższy live na tym kanale, nie? John, my animum, my brother, there is nothing more important in this moment than this truth. I know you fear for me, but my path was set long ago. I can no more step off it than I can ask the avalanche to roll back uphill. Just... please be careful, Sherry. I love you. Quite. Aww. Come on. We'll go together. A żeby myślony przyjaciel nas kocha, to chyba dobrze. I co, teraz już się nie możemy wrócić? Koniec gry. Słuchajcie, to się dzieje. I remember we had such a big garden. Maybe you forgot it for your own good. Ah, yes. The statue of Merope. My mother was trying to restore it. Pity she never had the opportunity to finish. Zauważyłam, że nie mam brody. O nie, odebrali mi brodę na koniec gry. Jak mogli? Najgorzej. Tu jeszcze coś było? Mi się wydawało. A może to te świetliki cholerne? Jezu. That's the descendant of a tree your father planted in London, correct? Indeed, we planted the sprout here, and for a while it grew happily. Alas, it seems without us here to care for it, it didn't survive. Ile to jest w ogóle zabawek po nim? Nie... Nic tu nie ma? Nie mogę tu oglądać, naprawdę? Aj, dziwne. Is that the raft we made together, John? Looks more like a pile of rotten planks now. That's from Mother's favorite tea set. What is it doing in here?
A ja se czekam! Come here, Sherry. Hurry. Dlaczego gra mi nagle zrobiła pierwszą osobę? Nie rozumiem tego w ogóle. Jestem tu, dobra, ale co mam robić? Mam się schować? Co mam robić? To tam nie mogę wejść. No, w ogóle mały John. O! These must help calm her down. Aha, okej. No bo to jest dezorientujące, jak gra nagle ci robi pierwszą osobę. Is everything all right? Bardzo, szczególnie, że to wyglądało tak jak te filmiki, które mu się tam pokazywały, jak próbował sobie coś przypomnieć, więc no... Ja przypuszczam, że każdy gracz czekał chwilę, zastanawiając się, o co chodzi. What are you thinking about? Is everything all right? Trochę nie wiem... Nie wiem... To brzmiało. Drobnostka. Pierwsze nuty były takie. Don't go, Mother, wait. I remember this artifact from Mother's collection. Mother's work journal. I liked poring over the detailed pages and reading about my parents' collection. I to są te wszystkie momenty, które wcześniej sobie przypominaliśmy w różnych pomieszczeniach, tylko teraz są jakby tak z pierwszej osoby. Here it is. We'll just borrow it for a while. Ha! Dlatego będzie jeszcze dużo. Someone's coming. Let's take a peek. You call this progress? Charlotte, amateur. I'm not letting you anywhere near my mother again. Any result is progress, even if it is a worsening of her condition. It informs my... No. I have made my decision. She must be sent to a legitimate medical facility. I will not let her hurt Sherlock. What? Master Holmes, you do not understand. That will be all. I expect you to have left the house by week's end. Sherry, say something. Can you hear me? Sherry, say something. Can you hear me? I'm here. You're scaring me. I'm waiting for you. Sherlock? Coming, Mother. I'm here. Come closer. This was for my mother, wasn't it? I remember how we came to the garden for a breath of fresh air. Take me to my flowers, Sherry. They must already be in bloom. As you wish, Mum. I bet you missed the fresh air, didn't you? Terribly. The sun is far brighter than I remember. But I like it. We can walk each day from now on, if you want. That would be wonderful. Just look at them. The stars of the earth.
Even the sky must be jealous of their beauty. Indeed. Mother, would you like to go around the water? That would be perfect. I always wanted such a nice pond in London. It looks so peaceful. Mycroft knew you would like it. We should put some fish in it, don't you think? How about some carp? That's a nice idea. To są ryby, które przychodzą ci do głowy, kiedy chcesz jakieś fajne rybki dać sobie do stawu w ogrodzie? Karpie? Serio? W ogóle kojarzy mi się to z pchaniem wagonika w Syberii. Let's visit your father's tree. It grows so fast, just like you. We could even build a tree house in it. Yes, Sherry. Mama tak na nas mówiła, ojeju. Speaking of your father, could you call him out, please? Mom! I'm sorry. He passed away. He's gone. No, he's not. I'm telling the truth. Did you forget again? No, don't you dare say such things. You are a liar like all the others. Mother! Don't call me that. You aren't fooling me. No! Mom, it hurts! My son would never lie. Mom, stop! Who are you? Reveal yourself! Please, stop! It's me, Sherlock! Co robisz? Nie? Chyba nie. You are not my Sherry! Give me my stuff, I can't tell you! Jezu! O! John i ja ponosimy odpowiedzialność. Moja matka zmarła na skutek uczulenia wywołanego lekami uspokajającymi, które podaliśmy jej razem z poranną herbatą. Richter próbował uratować Violet. Mycroft celowo oskarżył go o jej śmierć, pomimo tego, że ja i John byliśmy winni. John zabił moją matkę! To jest podsumowanie tej gry. Cały czas nasz najlepszy przyjaciel to jego wina. To ja zabiłem własną matkę. Wszystko wina Johna. Tyle wam powiem. Otto Richter za wszystko odpowiada. Moja matka Violet została utopiona przez Ottona Richtera. Mycroft oskarżył go o morderstwo, ale to
Czy Otto zabił ją naumyślnie, nie jest do końca oczywiste. Morderstwo z premedytacją. Otto zabił moją matkę, aby zakończyć jej cierpienie i uratować moje życie. Mycroft ukrył prawdę, aby mnie chronić i miał rację, oskarżając Ottona o nieprawidłowości w praktyce lekarskiej. Otto zabił moją matkę, gdy próbował mnie ratować. Utonięcie było nieszczęśliwym wypadkiem, a Otto próbował przeprowadzić na niej tracheotomię, aby uratować moją matkę. Mycroft ukrył prawdę, aby mnie chronić i niesprawiedliwie oskarżył Ottona. A co tu jest ten? Zabiłem moją matkę nawet o tym nie wiedząc. Pomysł o lekach uspokajających podsunął mi John, co oznacza, że nie mogę ufać własnemu umysłowi. Aby się wyleczyć, muszę pozbyć się Johna. Mycroft ukrył prawdę, aby mnie chronić. Wszystko wina... Mówię wam, wszystko wina Johna! Znaczy ja przypuszczam, że generalnie rozwiązanie tych spraw różni się tylko tym, co Sherlock powie na koniec i jak zareaguje osoba oskarżona. Generalnie to nie ma większego wpływu na grę tak naprawdę, co my sobie tam postanowimy. Wszystko wina Johna. To ja zabiłem własną matkę, to ja odpowiadam za śmierć mojej matki. Podanie jej leków było moim pomysłem. Spowodowało to reakcję alergiczną, która ją zabiła. Jestem winny. Mycroft ukrył przede mną prawdę, aby mnie chronić. Ciekawi mnie, ile procent... Szkoda straszna, że w tej grze nie ma takich procentów, ile graczy wybrało to i to, bo to by było super. Uwielbiam, jak gry robią coś takiego, że pokazują procent graczy, którzy wybrali coś tam. Jestem bardzo ciekawa, ile procent graczy wybrało to, że Sherlock albo John jest winny. Przypuszczam, że mało. Ale bardzo bym się chciała dowiedzieć. Nie no, jakby... On był dzieckiem, nie miał o niczym pojęcia, chciał jej pomóc, nie? Jakby to, gdyby się teraz oskarżył, to by był straszny absurd. Znaczy, mógłby mieć wyrzuty sumienia, nie? Ale moim zdaniem to był po prostu wypadek, że on faktycznie próbował uratować Sherlocka przed Violet, a później próbował ją jeszcze ratować, bo nie chciał ją celowo utopić. Tak myślę, że to by miało sens. Czym jest tracheotomia? To jest to, że ktoś się dusi i mu się robi tą dziurkę tutaj, żeby był w stanie oddychać inaczej, nie? To jest to? Chyba. No to by miało sens, że on faktycznie próbował jego uratować i później próbował ją uratować. To by miało najwięcej sensu, tak myślę. W którymś Sherlocku takie było. No i w Detroit. Czy to twój ostateczny wybór? Nie będziesz w stanie zmienić zdania po potwierdzeniu wyboru. Tak, no. Sherlock. Sherlock. Can you hear me? Come on, wake up. Get off me. Sherry. You knew, and more than that, you hid it from me. You couldn't bear the truth, Sherlock, so I shouldered it for you. I took your pain, your horror. Otto Richter murdered my mother, and Mycroft covered it up. Whisked me away from this place, buried me in schoolwork, and left the past to rot. And you needed a way to cope, so I helped. You were a lie, John, a fiction, a crutch. No, I was a friend. Sherlock, please. Sherlock? What? Are you okay? I don't know.
I told you not to come, Sherlock. Where is he? Who? Your friend, John. He's beside you. Was all this worth it? Is he worth it? Why is he here? I think, in his own way, he was trying to protect me. The truth I couldn't bear. Klatki mu But spadły. now I must face it. Sherlock, what are you doing? You kept me in the dark and kept your actions quiet. You enabled Richter and his untested quackery for far too long. And worse, you wanted to lock up our mother. I wanted to give you a chance at normalcy, childhood. There was no changing what happened, no good to come of dwelling in the past. It was lies upon lies. Otto Richter was trying to save her, but you decided he deserved to take the fall. Is that justice? The big picture, Sherlock. The big picture. Perhaps Richter was not responsible for her fit of rage, but his treatment led inexorably to that moment. You were so fragile. I could not... I just couldn't. I chose us over him. You know, for once I believe you. Perhaps now that the truth is out, I can actually do what you had hoped. Leave it all in the past. Good. You have your whole life ahead of you, Sherlock. It is time you got on with it. No, nie! Tak bez pożegnania. No dobra, myślałam, że on już zniknął i go nie będzie. I was worried there for a minute, Sherry. Really worried. I didn't want to hurt you. What's so funny? I am talking to myself, John. I think I was hurt regardless. But we made a good team, eh? Explored every inch of this place together. Helped a lot of people. Terrorized a few too, I suppose. I think I may go so far as to say, Sherry, that I have not lived wholly in vain. So that's it. It's over. You've opened every door, Sherry. Faced the past you locked away. You don't need me anymore. I know. I will miss you all the same. I don't want you to go. Yes, you do. Goodbye, John. Wziąłem grę na 100%. Ale smutne, o Boże! I w ogóle ten... 4,5 godziny, komputer mi już krzyczy: babo, kończ to, bo ja już nie mam miejsca na to, nie? Jezus Maria. No, zdecydowanie nie mam miejsca na to. Mogę myszkę? Dasz mi myszkę? Why are you here? Closure, I suppose. And to help a friend. You and I are not friends. In a race between the thawing of the ice... Ha! Is that right? I can see it now. I know what you did. What did I do? You needled me. From the moment we met, you were searching for weakness. You pushed me to pursue the truth about my mother. You questioned everything I did, everything I believed to... Saboteur and was it vengeance, or do you prefer Klaus? Excuse me? You are Klaus Richter, Otto's younger brother. Do you hold me responsible for his end? Ha! There was no love lost between me and my brother. I am sure you can relate.
Otto was merely the gravity that pulled me into your orbit. Or you into mine. Once I met you, I could not keep away. Why? What reason do you have for all this? To help you. You're lying. To show you that you were wrong. More lies. I know you now, Werner. Try again. To see what had happened. Or is that yet another untruth? Does it matter? Take your pick. Who cares? You're my masterpiece. I turned Sisyphus into Ozymandias. You could not see the futility of your quest until I helped you to let go of the rock. And now, nothing beside remains. I remain. Despite you and to spite you. It is a matter of will and power now. Will you overcome this, or shall you decay? Oh, on that note, I brought you something. I want nothing more from you. When one wants for nothing, Sherlock, the best thing to get them is something personal. So, here you are. Now, please excuse me, but the gallery calls. I'm already conceiving my next project. Skąd się nagle wziął wątek tego Klausa? W sensie... Co? You really are beautiful. My brother returned to London soon after our disagreement. He enrolled at Cambridge University, but attends only the rare classes that hold his interest. I hear he took employment at a hospital laboratory, obsessing over his experiments. I suppose he seeks solace in the empirical truth of a chemical test. I am afraid for him. His evenings are spent alone, solving citizens' menial mysteries to pass the time. And I suspect he is growing paranoid. One of my agent's vehicles recently ignited during a surveillance operation. She was lucky to get out alive. There is only one man who could orchestrate such a feat. Or perhaps two. I saved my brother. He will never forgive me. I found it! I found it! And what is that? Oh! How far, bruises may be produced after death? Ale głupie! Ale głupie! Nie mogę! Been in Afghanistan, I perceive. How on earth did you know that? Never mind. The question now is about bruising. No doubt you see the significance of this discovery of mine. It is interesting, no doubt, but practically... Why, it is the most practical medico-legal discovery for years. Had we these data sooner, hundreds of men would have paid the penalty for their crimes. Cases oft hinge upon how a man died. Now, we can know which wounds he suffered alive, which occurred post-mortem, and what instrument was responsible. And ergo, one will soon be able to calculate with utmost precision when and where death occurred, sparing the innocent and damning the guilty. Then you are to be congratulated. Indeed. But, you came here on business. Correct again. I am looking for someone with whom to take diggings, and heard you were complaining that you could get no one to go halves with you. I have my eye on a suite in Baker Street, which would suit us down to the ground. You don't mind the smell of strong tobacco, I hope? I smoke ships myself. That's good enough. I get in the dumps at times, and don't open my mouth for days on end. Just let me alone, and I'll soon be right. What have you to confess now? It's best for two fellows to know what bruises each other carries before they begin to live together. My last companion and I... Well, I object to rows because my nerves are shaken. And I get up at all sorts of ungodly hours. And I am extremely lazy. I have another set of vices when I'm well. But those are the principal ones at present.
Do you include violin playing in your category for route? It depends on the player. A well-played violin is a treat for the gods. A badly played one. Oh, no, that's all right. I think we may consider the thing as settled. Oh, forgive my manners. My attention wavers. Sherlock Holmes. Dr. John Watson. John. Aha. Ale głupie. W sensie, mogli już nie robić go tak, żeby wyglądał tak samo? What the heck? Jakoś, nie wiem, myślę, że to też w momencie, kiedy było po pewnym czasie od wydarzeń z gry, to mogli chociaż troszeczkę zmienić model Sherlocka, żeby wyglądał odrobinę inaczej, dać mu chociaż inne ciuchy. Holbieg. Ale że on wyglądał dokładnie tak samo jak przez całą grę, to tak trochę... A John wygląda jak John, tylko że z wąsem. No i generalnie ta ostatnia scena była w zasadzie pierwszą sceną z książek, jak się John poznaje z Sherlockiem, tylko w trochę zmienionej wersji. Ale... no mam mieszane uczucia co do tego zakończenia. No i szkoda Johna. Bo takie i tak średnie było to ich zakończenie. Mam wrażenie. I to, że po tylu latach, kiedy Sherlock jest już dorosły, to Mycroft i tak go zapytał, gdzie jest John. Bo wiedział, że on dalej przy nim jest. To jest w sumie śmieszne, że wiedział, że ma myślonego przyjaciela. Sherlock za bardzo się z tym nie krył, więc jakby... Ale to, że nawet po tylu latach Mycroft założył, że John dalej przy nim jest, to jest trochę dziwne, ale okej. Znaczy nie no, samo zakończenie gry jako gry z tym zakończeniem wątku tej matki i zakończeniem wątku Johna, spoko, ale ta scena tutaj, ta ostatnia... Nie. Jak już chcą robić kontynuację tej gry, to jednak chyba bym wolała, żeby to było coś trochę innego, żeby to był jednak bardziej retelling. A tutaj końcówka tej gry sugeruje, że oni po prostu w kolejnej części gry chcą zrobić po prostu fabułę z pierwszej książki. No bez sensu moim zdaniem, bo pewnie tego nie zrobią, więc dziwne, że to sugerują, bo to była mocna sugestia. No średnio, naprawdę mogli mu chociaż ciuchy dać inne. W momencie, kiedy jakby całą grę biega w różnych ubraniach, to chociaż tyle mogli zmienić. To nawet nie byłby duży effort dla nich, nie? Więc trochę dziwne. Ale że ten John wygląda tak samo, to jest takie głupie. Strasznie. Że... Naprawdę, Sherlock pierwszy raz zobaczył Johna Watsona i się popłakał ze wzruszenia, nie? Totalnie. Ale głupie. Czy nie no, gra tak ogólnie spoko? Nie jest najlepszą grą, w jaką grałam w życiu. Jest okej. Ma fajne elementy. O, kto robił polską lokalizację? Jestem bardzo ciekawa. I serialu z BBC. W sensie poznanie Watsona z Sherlockiem, że było takie samo jak z serialu z BBC. No bo było tak samo jak w książce, jakby. No oni się dokładnie tak poznali w pierwszym opowiadaniu o Sherlocku Holmesie. Więc jakby... Studium w Szkarłacie. Polecam. Bardzo fajna książka. Mogę to przyspieszyć jakoś? Bo tą polską lokalizację to jestem jej naprawdę ciekawa. Chociaż trochę mi się nie chce siedzieć przy tych napisach, ale... Prawie 1:1. No!
studium szkarła. Ciekawe czemu? O, ale nie, totalnie muszę wrócić do książek z Sherlockiem. Aż się zastanawiam, czy po prostu nie przeczytać ich od początku, jeszcze raz. Bo fajne są. Chociaż jeszcze ich nie skończyłam wszystkich, ale... Nie patrzyłam, o kurde. O nie! No i jest zapowiedź kolejnej gry, nie? O Jezu, dobra. Może sobie na zapisie zobaczę, kto te wspaniałe tłumaczenia po polsku robił, bo po prostu były wspaniałe. Koleś miał zabandażowaną głowę, co nie? No, więc... a ta gra już wyszła! O! Okej! No to nie wiem, może w nią pogramy, co? Nie mam pojęcia. No zapraszam, generalnie trochę lipa, bo nie mam gry na czwartek. Więc nie wiem, czy w czwartek nie będzie niczego, czy w czwartek zrobimy sobie live'a jakiegoś z czegoś, albo zrobię odcinek Simsów na czwartek. To jest mało prawdopodobne, bo raczej nie miałabym na to czasu wystarczająco dużo. Więc możliwe, że jeszcze nie wybierzemy kolejnej gry, tylko po prostu w czwartek będzie live z czegoś. Nie wiem. Ale no na pewno na karcie społeczność pojawi wam się w ten weekend ankieta, żeby wybrać kolejną czwartkową grę, bo jak najbardziej kolejna czwartkowa gra, ja poproszę, jak najbardziej chcę. Jest tutaj gdzieś... Okej. Nie ma tu twórców. Zwykle jest lista twórców do zobaczenia w menu, ale dobra, nieważne. No, o Boże! Jak to? A Final Fantasy XVI? Wiesz co, Final Fantasy to jest taka moja seria, w którą wolę grać prywatnie i Final Fantasy XVI to jest długa gra. Więc ja nie chcę w tak długie gry grać na live'ach albo w seriach. Raczej tutaj próbuję wybierać takie gry, które są takie 10, 20, max 30 godzin, żeby przejść grę. Żeby ta seria po prostu nie była za długa. Bo wiem z doświadczenia, że im seria jest dłuższa, tym ludzie mniej chętnie je oglądają. Więc po prostu ja nie chcę takich długich gier na serię. Więc no Final Fantasy XVI na pewno zagram, co nie, ale raczej po prostu prywatnie. Raczej to nie będzie gra, w którą będę grała na kanale. Wiem, że ludzie to często sugerują, żebym zagrała w Kingdom Hearts albo Final Fantasy na live'a, znaczy no na kanale w ogóle, na live'ach, w serii, nieważne, ale jakoś tak za długie to jest, kurczę, nie? I tak jakoś, nie wiem. A, żeby tylko na czwartkowym live'ie zagrać finala? No nie, no nie wiem. Bez sensu chyba, nie? Jak już grać coś na live'ach, to potencjalnie coś, co będę zamierzała kontynuować i kończyć. Pominijmy pewną grę, którą zaczęłam i nie wiem, czy kiedykolwiek do niej wrócę. Ale no nie wiem. No nie no, ja grałam w tą fabułę z demka już i powiem wam, że to jest mocne bardzo, ale nie, no dobra. Zobaczymy. Zapraszam na kartę społeczność, tam się na pewno pojawi ankieta. 68 rozdziałów, a ty jesteś w 8. Ile? Nie wiem, zobaczę. Nie wiem, czy mam psychę, żeby robić jeszcze raz to demko, bo ona się kończy w taki sposób, że... Zobaczymy. Zobaczymy, no ale tak, Final Fantasy XVI to jest gra chyba na 30 godzin, gdyby się robiło tylko i wyłącznie fabułę, a gdy się chce zrobić tą grę ze wszystkimi questami pobocznymi i tak dalej, no to jest około 70-80 godzin, nie? Gdzie ja zwykle gry, które są na 70-80 godzin, przechodzę w ponad 100. Więc no nie no.
No, nie wiem, dobra, zobaczymy. Szczególnie, że no, to jest taka gra, gdzie ja bym ją chciała przyjść na 100%, nie? Nic. Bardzo wam dziękuję, bo już siedzimy tutaj, słuchajcie, 5. godzinę! Takiego długiego live'a to jeszcze nigdy nie robiliśmy. Aż mnie komputer odmówił posłuszeństwa i musiałam wyłączyć nagrywanie. Więc nie będę miała nagranego zapisu z tego live'a, ale trudno. Znaczy zapis na kanale będzie zrobiony przez YouTube'a, ale ja nie będę mieć swojego prywatnego pliku. Trudno. No, a ja potrzebuję nakarmić koty, bo one zwykle są karmione około 21, jest 23 i karma mi się dobija, bo jest po prostu głodna strasznie. Ja też jestem głodna i muszę odpocząć, a jeszcze jutro idę do dentysty, więc generalnie kończymy. Dziękuję, że byliście. Jesteście super widownią. Skończyliśmy tego Sherlocka. Czas na nowe, więc zobaczymy, co wybierzemy. A póki co no. Dziękuję wam bardzo. Łolololo. I spanko, umieranko i jedzenie kolacji. No, więc macie łolololo i papa. Do następnego. Dzięki, że byliście. Pa. Łolololo.